Tere õhtust, meediakriitika taas eetris stuudios on Sven Sildnik ja Andri Kiige. Tere õhtust. Ja möödunud nädal tõi jälle selliseid teemasid, millest kõik ei jõuagi käsitleda, mõned olulisemad. Panime kirja ja nagu mäletate siis eelmisest nädalast on meil veel üks teema õhus, selle monteerime täna selle saate osaks. Ehkki meil on natukene veel puudu vajaminevast eelarvest, siis täna on see päev, kus me viimast korda ka selle sügise jooksul toetust küsime ja peale seda loeme oma toetuskampaania lõppenuks. Päris kõike raha ei õnnestunud kokku koguda, mida meil vaja läheb, kuid loodame, et sügise jooksul need viimased eurid siis toetajatel tulevad veel kokku, nii et me ei pea lõpuks võlgu jääma kellelegi. Aga põhiliste teemade juurde, kõigepealt sissejuhatus, vahepeal on siis juhtunud selline asi, et politsei on vastanud, et ei alusta Juhan Smuuli bareljeefi osas mingisugust menetlust, seda hoolimata sellest, et mitmed kodanikud saatsid siis politseile analoogselt Jaak Valge ja Andres Aule poolt üles riputatud lipuga teate, et see bareljeef neid häirib, kuid politsei on keeldunud menetlust algatamast ja põhjendas seda siis sellega, et tegemist olla kultuurilise objektiga. Ja politseileitnant Riina Prinsmanni hinnangul ei ole bareljeefi avalikus ruumis eksponeerimise näol tegemist avaliku korra rikkumisega erinevalt Andres Aule ja Jaak Valge teost, kes eiskasid tänavu suvel bareljeefi juurde protesti märgiks TNSV lipuni, et protest keelatud avaliku korra rikkumine, aga nõukogude bareljeefi rippumine pole avaliku korra rikkumine, kõik on okei. Et polevad ka tõendeid, et kirjanike liit tahaks õigustada Smuuli osalemist inimsuse vastastes kuritegudes, see juba on selline asi, mida ei oskagi enam kommenteerida. Aga lähme kommenteerima kõigepealt seda politsei väidet, et Smuuli bareljeefi näol on tegu kultuurilise objektiga. Vastab tõele? Vastab. Aga kultuurilised objektid olid kõik need tankid, mis ära korjati, igasugused punamonumentid, Stalinid, Leninid, mis nad meil olid siin, Viktor Kingissepad. Ja see Lenini monument, mis on see Islandi väljakul välisministeeriumi ees seisis, niimoodi, mida, mis teatud nurga alt. See oli silmapaistav kultuuriline objekt ja häiris ja põhjusega häiris, see ei välista. Kultuur võib häirida, mõnikord kultuur peab häirima. Kas ka Juhan Smuuli kirjutatud bareljeefi omaniku poolt kirjutatud ood Stalinile oli kultuuriobjekt? Absoluutselt. Täiesti kindlalt kultuuriobjekt ja väga vastik kultuuriobjekt seal juures. Limuka kirjutatud alandlik võigas reeturlik kultuuriobjekt, jälk. Ja ma saan aru, et see, et mingi asi on kultuuriobjekt, see üldse ei tähenda, et see automaatselt muudaks selle siis kuidagi, et ta on nagu automaatselt okei. Okay. Nagu võrdluse võiks tuua, et ega kultuuriobjektiga ei tohi ka kellelegi pähe lüüa. Ei skulptuuriga, ei vaasiga, ei antiiksega. Oleks see Raskolnik on võtnud kirve asemel kultuuriobjekti näiteks, ütleme, Oskari kuju ja virutanud sellega vana mutile pähe. Täpselt sama probleem. Täpselt sama probleem. Täpselt sama karistus. Tegu kvalifitseeritakse samamoodi. Aga prints, oleks asja uurinud muidugi, kuidas oli Riina Prinsmann, siis oleks võinud Raskolnikov algatada argumentatsiooni, et ta oli kultuuriobjektiga. Just nimelt, ja on vabastatud vastutusest. Ei häiri kedagi. Ei algatada. Riina Prinsmann poleks algatanud nähtavasti jah, mingisugust menetlust, et kuna tegu oli kultuuriobjektiga. Ütleme niimoodi, et me vist võib nii kokkulepida, et praegu leidis ikkagi argumentatsiooni käigus kinnitust, et see, et tegu on kultuuriobjektiga tänu toodud näidetele illustreerib küllaltki ilmekalt, et see isenesest ei tähenda üle üldse, et siis sellisel juhul vastutust ei järgne, et sellisel juhul tekib küsimus, et miks siis ikkagi... miks nii palju kultuuriobjekte on maha võetud? Jah. Ja nüüd ühte ei võeta. Küsimus ongi selles, et seda tüüpi teised jälgid kultuuriobjektid on avalikust ruumist kõrvaldatud ja ühte nüüd kange kaelselt hoiab kirjanike liit seal oma seina peal ja politsei toetab kirjanike liitu. Väga veider argument oli veel see, et 50 aasta jooksul ei ole keegi tulnud politseisse nagu ütlemat häirib. Ja just nimelt, et keegi ei ole tulnud politseisse, aga politsei ei ole meil 50 aastane. Meil oli miilits. Ja ei saa väita, et miilitsasse keegi ei läinud. Neid, kes miilitsasse selle jutu läksid, küllap oli palju. Ma arvan, et oli tuhand. Järjekord oli miilitsa uksed, aga jälle see Smuul ripub seal seina peal välja kannatamatu. Oleme teile korduvalt öelnud sel nädalal, ärge tulge, me ei võta maha. See on kultuuriobjekt.
et no. seda absurdi on oma jägu ja mis siin on selline jah, selline veider aukartus kultuuri ees. No, kultuur on tore asi ja kultuuri tuleb võtta tõsiselt, aga see ei ole, see ei vabasta karistusest. Et nii, et sellised... kui kurjategi on kultuuritegelane, noh, nagu vioon, siis ta ikkagi puuakse üles, sest ta on mõrtsukas. Mm-hmm. Kultuuritegelane küll, väga hea luulete, aga näed, võllas on siin, olge jadastuge tappalaval ja kõlgutage jalgu. Ja asjale lisandub veel teine mõõde, et me võime ka vaielda selle üle, et mis on siis rohkem tegelikult kultuuriobjekt või kultuuriobjekt lahku kirjutatuna, et, mm-hmm. et kas ütleme protestimärgiks endise okupatsioonivõimu lipu heiskamine okupatsiooni sümboli kõrvale selleks, et osutada tähelepanu, kas selline tegu sinu arvates on käsitletav kui kultuuriline akt? Või Kindlasti on, sellepärast, et seda võib võtta nii performansina või mis iganes tänapäeval neid tegevuskunstiliike on palju. Inimesed tulid kohale, tegelesid, seal oli kunstiline eesmärk. Mm-hmm. Ja siis no, tekib küsimus, et... Seal oli kuidas... sõnum, seal oli... väärtus, et kõik oli paigas. Ja seda sõnumit siis hiljem ka lipu heisanud autorid kinnitasid. Ja ainuke küsimus ongi nüüd see, et kuidas on võimalik, et politseileitnant ühel juhul näeb asja kultuurilist iseloomu sellel puhul, kui seda on vähem ja sellel puhul, kui seda tõenäoliselt on rohkem, see on siis protestimärgiks lipu heiskamine, sellel puhul ei kvalifitseerita seda asja kultuurilise no, objektina. Siin on probleem selles, et politsei on liiga konservatiivne, et bareljeefis nähakse kultuuri, aga performansis ei nähta. Et on vaja sellist ka kaasaegset kultuuri tunnustada, mitte ainult niimoodi, et selline vanad vormid, ikka uued vormid ka kaasaegsed, demokraatlikud, kaasavad. No, ma ei ole siin nõus, sellepärast, et see bareljeef on ka käsitleda teatud mõttes installatsioonina sellist kujul, et siin tundub, et nad on ikkagi olnud päris moodi. Aga see lipp ja bareljeef koos kindlasti on installatsioon. See on installatsioon. Ja. No tervikuna me oleme siin natukene nalja visanud, selge on see, et politseileitnant Riina Prinsmann ajab kägu. Kogu Eesti rahvale ja ei tea, millest ta räägib üldiselt juba see jutt sellest, et ühel puhul justkui on kultuuriobjekti, justkui see selgitaks, millest seisneb erinevus, ehkki tegelikult no, kultuurile mõõde mõlemal on selgelt olemas, näitab, et... Tegemist on ilmselt poliitiliselt kallutatud, kas asjapulgaga või otsusega või mõlemiga. Ja nagu sa ise, tegelikult see oli sinu kommentaar, et see näitab, et politseinikul antud teemast tegelikult puudub pädevus. Ja see, et politseinikul puudub pädevus, viitab sellele, et tegelikult politseinik on siis või politsei antud juhul selle menetlusalgate isikus on läinud välja pool oma pädevuse piire ja seda tehes siis osaleb tegelikult kahjuks poliitikas olles ka valinud seal ühe sellise osapoole selles käimas olevas kultuurisõjas ja kui politsei see ei ole esimene kord, me teame, et selliseid väärteo menetlus juba on üksjagu tühistatud, tõenäoliselt ka see saab tühistatud, lihtsalt selle pärast, no raske oleks ette kujutada, et ei saa sellepärast, et vastupidisel juhul oleme me tõesti sattunud selles aega tagasi, kus miilitse jaoskana taga oli pikki järjekord, eks ole? Aga tõenäoliselt sa saab, nii nagu teisedki, sellepärast, et muidu noh, kohtu usaldusväärsus juba kaob. Nii et kahetsusväärne on see, et politsei sellisel viisil rumaluses sekkub ja ainuke järeldus, mis minu siit teha tuleb, on see, et kui see jama läbi saab, siis kuidagi peaks politsei selle menetluse algatamisest vastutama, sest võimude lahususe printsiip on ka puht noh, põhimõtteliselt ka väljaspool kohtusüsteemi põhimõttena väga oluline õigusriigis ja täna politsei seda teed minnes, et neid poliitilise maiguga menetlusi algatanud, on, seda teed minnes on seda printsiipi selgelt rikkunud ja vähendanud paljude konservatiivide usaldust riigi politsei vastu. Kahjuks küll. Aga sellega on sisse juhatus läbi ja aeg on asuda tänaste põhiteemade juurde. Ja neist esimene ei pea siis... Ei vaja, ütleme, pikka sellist tutvustamist sellepärast, et kõik on saanud seda söögi alla peale lugeda ja see on siis Kalle Grünthali epopea, mis hetkel ei ole väga kuhugi välja jõudnud. Grünthal on tänaseks lahkunud oma erakonnast, kuid jätkab riigikogus ja ütleme, tema riigikogust lahkuda ei kavatse. Meedia teda kangutab kõigest jõust ja selleks, et kuidagi orienteeruda vaatame, siis mida tegelikult üldse Kalle Grünthal kokkuvõttes on korda saatnud, kui palju on selle nõudmisel et Grünthal peab lahkuma üldse alust. Et seda olles öeldud, mina kindlasti isiklikult Kalle Grünthali talendi tema austajate sekka ei kuulu. Nii et minult sellist leplikust siin selle teema raames väga oodata paraku ei ole. Nii, aga alustame nendest Grünthali süüdugudest, et algas see kõik siis sellest, et Äripäev asus puistama
Kalle Grünthali kütuse tarbimist kõigepealt ja enda arvates siis leidis anomaaliad ja millise anomaalia ta leidis? Ta leidis üks anomaalia oli see, et Grünthal kole palju sõidab, kütuse kogus on kole suur, 3000 liitrit oli siis kuue kuu peale, see teeb umbes 500 liitrit kuus. Ja lisaks sellele on siis vist paaril korral tangitud ka bensiini, see juures ühel kohal lühikese vahega, põhimõtteliselt ilmselt järjest, noh, maksud on minutis, umbes minut, see tähendab, et pidi võetama väike kogus diislite seejärel bensiini. Ja veel, nagu sest kõigest seal vähe oleks... Muruniit ilmselt ei käi bensiiniga või diisliga on ikka bensiini vaja. Ja nagu sellest oleks veel vähe, siis on vist oli ühel korral äkki võetud kütus ka siis, kui Grünthal asus Riigikogu saalis. Ja nagu sellestki kõigest oleks veel vähe, siis avastati, ütleme niimoodi, et tekis see äripäeva poolne veel täiend skandaal, kus võeti Grünthali huvide deklaratsioonis olnud aadress, mindi sinna koha peale, seal selgus, et Grünthal seal ei ela, hiljem tuli välja, et see ei ole õige aadress ja selline lugu, et need on siis põhjused, miks peaks Grünthal tagasi astuma. Neli asja, alustame esimesest, et 300 liitrit kütust või 500 liitrit kütust kuus, niimoodi kuus kuud järjest, mis arvad? Vaata, mina olen jalakäija ja minule need numbrid ei ütle tegelikult midagi. Ja kõik hullem, et mina ikkagi olen Grünthali nagu ande austa. Et mulle meeldib see, et ta julgeb kliimateemasid üles võtta kriitiliselt ja mõistuse seisukohalt. Tema oli üks väheseid, kes süstla terrori ajal ikkagi nagu avaldas eri arvamust, et see on mulle sümpaatne. Aga see muidugi noh, ei tähenda nüüd, et kõik muu oleks nagu sümpaatne. Et mina ei saa aru, kuidas saab selline asi nüüd olla mingi kriminaalkuritegu. Ta vist nagu on või tahetakse nagu jätta sellist muljet, et see nagu oleks. Ütleme nii, et just kui alustati mingit menetlust, aga päris aus olla, siis ma pakuks, et on 90% tõenäoline, et tulemus on samasugune nagu on Aule ja selle lipuheiskamise puhul. Tõenäoline, ütleme, et vara on veel, noh, kui mingisugused menetlused käivad, lihtsalt veider ja sümptomaatiline seal juures on see, et eks need riigikogujad ikka on eksinud reeglite vastu oma raha, mis iganes raha see seal siis on. Sellega on tegelenud mingi kantselei seal näiteks, noh, see kohalik riigikogu kontor ja kui on leitud, et need ja need paperid ei sobi, on riigikogujad rahuliku südamega selle raha tagasi maksnud ja sellega on asi lõpetatud, kellestki ei ole tehtud kriminaalkurjategijat ja kui üritatud sellist muljet jätta. Jah, see on olnud ebameeldiv, aga noh, ütleme, mina ikka üldse aru ei saa, milles see nagu põhimõtteline nagu probleem on, inimestel antakse raha, rahvas on ta valinud sinna kuskile, tal on mingisuguste kulude jaoks mingi raha antud, et kas on mõtet neid nende paperitega nii väga vaevata? No seda on kultuuri inimestega proovitud. Noh, kujutad ette nüüd mingi boheemlane, eks ole, maalikunstnik, noh, saab riigilt raha, peab andma aru. No nii, aga ei tule välja, no ei ole temal bürokraadi inge. Ja mõnel pool on nagu leitud nii, et pole vaja neid paperid. Nii kui nad ei suuda neid paperid teha, keegi nii kui nii ei saa aru, mis nagu ühel kunstnik ja riigikogu on veidi erinevad asjad, aga siiski inimesed on erinevad. Mis on nüüd kellegil vaja selleks, et oma tööd saab teha? Okei, kunstnikul võib selleks olla joomine, võib olla kasiinos käimine, võib olla jumal teab, milline laaberdevne, et ta ei saa teistmoodi, see on tema, noh, tema hing nõuab seda, noh, Dostojevski pidi kasiinos käima, ei saa teistmoodi. Rahvaesindaja kindlasti. Rahvaesindaja, jah, kasiinos ei saa minna rahvarahest. Aga ta sõidab Tallinnasse oma kodukohast ja tegelikult ta ei pea, noh, ta võib elada Tallinnas, nagu ka Grünthal on teinud, aga lisaks sellele peab rahvaesindaja sõitma tegelikult ringi ja kohtuma oma valijatega. Ja tegib kohe küsimus, kas Grünthal on mees, kes... Ja kui ta elab maa kohas, kus on halvad teed, tõenäoliselt on tal vaja sellist masinat, mis läbib neid. No, ma ise elan külas, no ma tean, millised on külas. Grünthalil on diiselmootoriga suur USA Jeep. Ja, ma ei tea, kus ta elab selles mõttes. Ta elab, minu meelest on ta pärit ju, ta kandideerib alati Järvamaal. Ja mina hakkasin kohe vaatama seda, et esiteks see kogus, 500 euri kuus. Mul on lihtne, noh, igal autosõitjal on tegelikult suhteliselt lihtne vaadata, milline on tema kütusetarbija. Ja noh, minu kütusetarbija, isiklik kütusetarbimine kuus on umbes 200 liitrit, aga oleme ausad, ma ei ole ka väga suur sõitja. Mina sõidan peamiselt Nõmme ja Keila vahet, vahel linna, vahel Sikkupilli keskusesse, siia sinna, nii et mitte kuigi palju. Ma ei sõida eriti palju tegelikult, jah, nii öelda mööda Eestimaad ringi. Et mul ei ole ausates, kui ma nüüd hakkan mõtlema, et kui ma peaksin sõitma, näiteks mul oleks kolm kohtumist nädalas, näiteks võib-olla 4-5 erinevates Eesti paikades, näiteks Ida-Virumaal, Lääne-Virumaal, Kesk-Eestis, võib-olla ka veel Võrumaal, siis
500 eurit oleks umbes see summa, mis mul lähekski. Ütleb, et see siis ei ole üle mõistuse. Ei ole üle mõistuse, pigem mulle tundub niimoodi, et see on selline objektiivne suurusjärk juhul, kui sa elad Eestis kaugel esiteks ja sõidab näiteks kaks korda, ütleme, nädalas koju ja lisaks sellele sul on näiteks 2-3 sõitu erinevatesse Eesti kohtadesse. Mis nähtavasti Grünthalil on, sest minu teadmist mööda tegemist on korraliku rahvamehe, kes käib orgunib üritusi. Vastab tõele. Et see on nagu tõepärane. Ja veel, kas me peame esitama küsimuse, kas Grünthal oli ainus, kas tema nii-öelda kütusekulud tegelikult siis erinesid drastiliselt teiste riigikogu liikmete kütusekuludes. Raskus kuda. Aga kuidas sellega on? Ja see tuli jätkulugu, kus võeti siis nii-öelda kõikide teiste saadikute kütusekulude selgus tegelikult, et ei ole siin räägitud ka juba Äripäeva poolt kogu tõde. Ehk et on selline kütusetarbijate list, kus Grünthal, me mäleta, kas ta oli seal esimene, võibolla ta oli, vist ei olnud isegi esimene, vaid ta oli seal kolmas. Ja neid tegelikult, kes on esiteks ütleme päris sama palju kasutanud, oli see võibolla 3-4 tükki, aga neid, kes on suurusjärguliselt, ütleme, kes on hankinud mitte 500, aga näiteks 400 liitrit kuus, neid oli seal ikka 20-30 tükki. Nii et selles mõttes tegelikult, ja seal tekis see mediaan. See ei ole kosmiline, see ei ole 10 korda rohkem, see ei ole 3 korda rohkem. Ei, oli umbes 3-4-5 erineva saadikud, kes on kasutanud umbes ligi 500 liitrit kuus, aga siis oli juba 20-25-30 saadikud, kes on kasutanud 400 liitrit kuus. Nii et tegelikult midagi erilist ei ole ja tuleb öelda, et ükskõik, kuidas sa Grünthalisse suhtud, see number ei ole liiga suur. Ja kui nüüd edasi minna, siis see, et on esiteks tangitud sel ajal, kui ta oli nii-öelda riigikogu istungi saalis. Mina alguses saadik, minu jaoks oli probleemne. Osade riigikogu saadikutel on autojuht, osasid riigikogu saadikuid võib teatud juhtudel sõidutada pereliige või sul on näiteks selline, tuled koos naisega tööle, lähed ise riigikogusse, jätad auto naise kätte, et mine võtta vahepeal kütust ja nii edasi. See on nagu argipäev, et ükski riigikogu liige ei ole kohustatud. Ja kui seda on juhtunud üks kord, järelikult ei ole see mingisugune meetod, et keegi teine on seda autot täpselt regulaarselt kasutanud. Ilmselt see ikka ei ole. Me võime otsida mustrit. Kui see on muster, et see on pidevalt nii-öelda keegi teine võtab, siis oleks probleem. Kui antud juhul tõepoolest see oli üks kord, kui oli võetud nii-öelda kütust ja paistab nii-öelda, et see kui palju Repinski võttis omal ajal kütust, kui ta taksot sõitis ja riigikogus töötas samal ajal? Ta tõenäoliselt hoidis need asjad eraldi, ma usun. Ma ei tea. Et vähemalt ei ole kuulnud, kindlasti oleks välja kaevatud. Igatahes, mina ei näinud siin mingit probleemi ja ausalt öeldes ei näema probleemi ka selles, kui on siis tangitud bensiin ja diislit järjest, kui see on ka ühekordne ja see oli Grünthali puhul ühekordne, siis ongi väga tõenäoline, et on olnud mingi anomaalia. Et kas on nii öelda... Kui sa sõidad diisel autoga, sul on murutraktor või muruniite või mingi muu masin, mis võtab seda. Mitte muruniite ei sobi, sest see ei ole seotud riigikogu tööga. Aga kui näiteks... Võibolla sa võtad väliskülalise vastu ja sa pead oma villa ümbruse ära niitma. Oletame, et sa võtad väliskülalise vastu ja keegi peab ta kohale sõidutama ja su naine viib ta kohale ja esitab sulle põhjendatud küsimus, kas ma pean ise selle jaoks kütust ostma, siis ilmselge vastus on, et ei pea. Või sa näiteks võtad ise naise auto, sa vahetad autot, võtad oma autosi kütuse ja seejärel ütled, ma ei tea, mingil põhjusel on naisel vaja suurema autoga minna. Seletus oligi, et üks auto läks katki ja keegi siis tuli, võttis ta peale, tõi kuskile, ma ei tea, midagi taolist. Ja kuna see on ühekordne juhtum, siis ausalt öeldes ei ole seda väga keeruline uskuda. Seda enam, et Postimees uuris seda asja ja leidis, et tegelikult tõepoolest, et mitte ainult Grünthal, vaid päris mitmed erinevad saadikud on eri juhtudel ühe sama kütusekaardiga maksnud siis nii diisli kui bensiini eest. Ja põhjused olid erinevad, et üks mõni vahetas autot, eks ole, teisel on peres mitu autot, mis ka Grünthali puhul on täiesti võimalik. Kui tema naisel on bensiinimootoriga auto, siis põhimõtteliselt langibki nagu see küsimus ära tegelikult, et kütuse hüvitised on ette nähtud selle jaoks, et riigikogu saadikud ei peaks sõitma mitte oma raha eest, vaid et neil oleks see hüvitatud. See on kokkulepitud kord ja ilma, et ma tahaksin nagu eriliselt kuidagi Grünthali mõista, siis praegu mulle tundub, et seda sama heidetakse tegelikult ette. Ehk et see on nagu veidi jabur, et see kord on niimoodi sisse seatud, et see on üks sellistest tööeelistest siis riigikogu saadikutel, et nende sõidud nii töö kui ka erasõidud siis tööle ja tagasi hüvitatakse. Et miks seda peaks nagu Grünthalil eraldi ette heitma seda enam, et seal oli terve rida erinevad reformierakondlasi, kes siis 400 euri kulutasid kuus. Nende seas näiteks eetikaliider ja moraalimajakas Margit Sutrop. Seda ma ei usu, see ei saa niimoodi olla. No keegi ta on väga õilis, ta on väga õilis, ei saa olla. Ta on õilis, aga tema õilsus hüvitatakse ja selline on kord, et iga asja läheb raha eest. Nii et see on kokkuvõte, et kui päris aus olla, siis see kütuseskandaal tervikuna kõik kolm etteheidab, mis Grünthalile on tehtud, kui me liidame nad kokku, siis selleks, et see asi paistaks halb välja, selleks peab
päris kõvasti tahtma seda asja läbi mustade prillide näha ja lisaks tuleb siis seda tehes kinni kuidagi katta või ignoreerida seda, et kui nüüd tal ei ole mitte ainukene, vaid samasugune etteheide kehtib, siis jämedas joones umbes 15 kuni 20 riigikogu saadiku suhtes, aga valiti välja ainult Grünthal ja see See näitab midagi. Ja see jätab halva mulje. See näitab, et konservatiividest tahetakse jätta halva muljet, sest ilmselt Reformierakond on endale tulde tõrva praegu kaela kogunud nii et maa on must. Oleks tarvis nüüd, et opositsioonile ja vastastele ka midagi inkrimineerida. No oleks ilus. Aga mulje on nagu selline, et kui tõesti mitte midagi ei leita, siis on tegemist konservatiivide puhul ikkagi väga ausa seltskonnaga, kui peab selliste bensiinitšekkidega nagu möllama ja seda nagu vahtu peksma ilma sisulise nagu mingisuguse väärteota või kuriteota või pahanduseta. Et tundub haip. No Äripäev puges ikkagi pükstest välja, sellepärast nad üritasid seda skandaali elus hoida ja siis nad hakkasid hirmsasti kontrollima, et leida tegelikult midagi enamat. Oli näha, et mindi midagi enamat otsima. Ei leitud. Et leiti see sama valesti pandud aadress ja kõigepealt tõmmati skandaal üles, kus juures see skandaal tõepoolest, nagu Grünthal ise osutas, on selles mõttes väga vaieldav, et ajakirjanduse ülesanne tegelikult on fakte kontrollida. Ajakirjandus ei kontrollinud fakte ja enda teadmata tegelikult mindi valele aadressile ja ei leitudki sealt midagi. Ja selle asemel, et siis selgitada avalikusel ausalt, et mingil põhjusel olid seal aadress ei olnud korrektne, aga ka ise ei kontrollitud. Selle asemel esitati selline väide ja ma vaatan, kas meil on olemas selle kohta ka slide. Päevas oli selline artikkel, mille pealkiri kõlas nii, et Grünthal valetas huvide deklaratsioonis. Ühesõnaga on näha tahet, sellist kramplikku tahet näidata ühte poliitikut halvas valguses ja kui lähemalt vaadata. Tõesti, ma tunnistan ausalt, ma väga ei süvenenud sellesse teemasse. Ma ei saa aru bensiinistega, aga nendest kuluhüvitistest nii väga. Noh, tõesti, inimestel antakse mingit raha, millegi jaoks üks ostab majoneesi, teine sõidab taksat. Noh, igast asja on juhtunud, kellegagi ei ole see lõppenud kuidagi fataalselt. Noh, ja mina jälgisin. Osatatud on, aga mitte mingisuguseid menetlusi, ma saan aru, ei ole varem alustatud. Ei, ja just see menetluse alustamine on üllatav siin. See jätab tegelikult mulje, et asja on koordineeritud, et esiteks selle rünnaku ajastus, ise just ajakirjandus rünnakute ajastus ja noh, sisu, nagu me näeme, põhimõtteliselt ju ei ole, et Küll aga on alustatud mingi menetluse samal ajal ilmu mitmed jätkulood. See jätab ikkagi mulje paratamatult sellest, et kampaania. Selle kampaania taga on mingisugune suhtekorraldusbüroo, kes seda manageerib. Mõni süvariiklik struktuur. Võib-olla aga tõenäoliselt mina pakuksin, et ikkagi see kusagil tuleb suhtekorraldusagentuurist praegu see asi, mida me siin näeme ja loeme. Nemad on nii-öelda initsieerinud, saatnud siin materjale välja ja võib-olla saatnud ka mingisuguse avalduse. Aga kes agentuuri palkas? Me ei tea. Ja, agentuuri palka ennast ise. Agentuuri palka ise ja agentuuri palkab keegi, kellel hetkel sügeleb. Ja ei ole vaja pikalt otsida, kellel praegu sügeleb. Et kellel on probleem. Et me ei hakka siin mingid konkreetsed väiteid esitama, et seda ei saa tõestada. Aga jätab sellise mulje, et keegi tahtis tõesti, et mõni uus skandaal tuleks jõuliselt esile. Ja võib-olla aga sellised üles puhutud ja otsitud skandaalid näitavad seda, et reaalselt pole millestki kinni hakata. Tegemist on ausa inimesega. Normaalne tüüp, on kõike teinud nii nagu peab, aga oleks tarvis käru keerata ja kramplikult otsitakse. Minul jääb selline mulje ja ma usun, et see võib veel paljudele jääda. No, minul jääb selles mõttes samasugune mulje, et on minu mõelest üsna selge, et tegelikult sisulist etteheide Grünthalil ei ole ja mind paneb nüüd ainult mõtlema see, et esiteks, et miks Grünthal ekrest välja astus, et ta esiteks oleks võinud seda mitte teha, tundub nii, et see oli selline emotsionaalne reaktsioon ja kulisside tagant on ka olnud kosta, et Grünthal on selline muhti inimlikult omadust, et selline, kes solvub kiiresti, võibolla läks paanikasse, võibolla öeldi seal kusagil kuluaarides, räägite natukene erakonnakaaslastega ja öeldi talle mõned krõbedamad sõnad ka erakonna poolt, igal juhul otsustast erakonnast välja astuda, minu arvates asjata ja tervikuna on nüüd olukord selline, kus tegelikult oli näha, et erakond väga ei seisa Grünthali eest. Ehkki Martin Helme oli see, kes ütles, et see asi suuremas osas on vastakast välja imetud ja tundub, et ta tõesti on, siis silma paistis ka see, et tegelikult ei asunud erakond nagu üks mees Grünthali selja taha ja me võime paar sõna arutada ka selle üle, miks. Jah, selline mulje võib jääda, aga ma ei oska seda kuidagi kommenteerida, aga Mina oskan. Soo, räägi. Probleem on minu kogemus mõnda selles, et Kalle Grünthal on selline
Eks ta ole aja jooksul ka oma erakonnakaaslasi terve rea välja vihastanud tegelikult, et ühtepidi räägib ta, noh, tema seisukohad kahtlemata, noh, on nagu just kui sellised, mida väga palju konservatiivid jagavad või ongi õiged, aga tema meetodid kohati, ütleme niimoodi, et kõik riigikogulased või enamus riigikogulasi riigikogu saalis tööd tehes mängib väga palju kaameratele. Küsimus on aga alati selles, et kui madalale sa selle lati paned, nii-öelda, et teed eetri lati ja Grünthali see eetri lati on sageli natukene liiga madalal peenema kultuurimaitse jaoks. Ehk et natukene läheb ta selle kaalutlusega vahel hea maitse piiridest välja või isegi tihti ja teeb ikka täitsa sellist läbinähtavad võibolla ka natukene odava võitud sirkust. See paljudele ei meeldi, sest see paistab läbi ja jätab mulje poliittehnoloogilistes kalkulatsioonides, mis tervikuna on kergesti oponentide poolt rünnatav. Ja seda mitmed erakonna kaaslased on, kui mitte, ma usun, et ka otse, aga ka noh, omavahelistes vestlustes öelnud, et see sirkus, mida sageli Grünthal teeb, see oli igasugused sellised, ütleme, kaamerale mängitud sellised küsimused, tõsise näoga räägitakse mingisugust kelbast, mingist vanainimesest, kes vanahärra, ma ei tea, mõisakülast küsis minult ja nii edasi, et seda laadi etendust oli ka palju. No võibolla jah, nagu stiili asjus võib ette heita, aga mõtlen ikkagi väga olulistest küsimustes on härra Grünthal olnud väga õigetel seisukohtadel ja erinevalt paljudest teistest poliitikutest ikkagi võtnud terve mõistuse seisukoha, et stiilile jah, võib ette heita teha, aga nagu maailmavaate küsimuses ma küll ei oska aukuda ega uriseda. Ma olen nõus, et tervikuna mulle tundub niimoodi, et see olukord natukene tuleb meile sellest sarjast National Geographics, kus me näeme sageli seal tasandikes selliseid süngeid pilte, kus hundikari ja siis on seal, ütleme, sellised noored sebrad ja üks sebra on selline, on haigeks jääma. Ja hakkab on karjast maha jääma ja ühele hetkel šahkalid ikkagi tunnevad ära selle, et see ebra on natukene nii-öelda kari on valmis seda maha jätma ja valib ta endale saagiks ja mulle tundub, et antud juhul siin ajakirjandus tegelikult aistis ka selle läbi, et kui organiseerida kambakas Grünthalile, isegi kui see on ebaõiglane, siis praegu natukene ütleme, et ta on natuke haige ebra ja kari ei hakka teda võibolla kaitsma kõigi jõududega ja niimoodi asi läks ja saigi teoks. Jah, see on kaunis mõistlik seisukoht. Ja tundub niimoodi, et mingis mõttes on siin kari võibolla ka rahul, et kui söövad antud juhul hundid või hüänid selle sebra ära, siis mingis mõttes see hoiab karja tervist, selline igivana National Geographicu teema, et kari muutub liikumisvõimelisemaks ja oleks mingis mõttes võibolla isegi hea. Et natuke selline mulje sellest tervikuna jääb ja ei saa seda ühelega teisele ette heita, et poliitika on tegelikult julmäng, et erakonnal on omad huvid ja vajadused, ka Kallel kindlasti on lisaks maailmavaatel, mis on täiesti õige, on ka isiklikud ambitsioonid ja huvid ja vajadused ja ka me, noh, siis nende jõudud oponentidel kas siis liberaalsetel aktivistidel on omad? Noh, igal juhul mina hoiaksin nagu stiili ja maailmavaate küsimused nagu lahus ja seaks stiili nagu maailmavaatest kõrgemale. Kindlasti. See ei ole mõistlik. No, see ei ole mõistlik, aga sageli ütleme nii, et õigustatud kriitika sellisel teemal on sageli see, kui tekib küsimus, et kumb on tegelikult noh, inimese puhul juhti motivatsioon, et kas on ikkagi see maailmavaade või antud juhul maailmavaade vahend ja tegelikult mingid muud ambitsioonid on need, mis inimest juhivad ja ei ütle, et see nii on Grünthali puhul, aga see on see küsimus, mis sellistel puhkudel tegelikult kerkib. Aga jah, et meie ei pea. Küsimused kerkivad väga paljude poliitikute puhul, mitte ainult Grünthali puhul. Nõus. Ma ei oska vastata. ei oska vastata küsimusele. Sama siin. Aga nüüd me oleme selle teema juures pikalt olnud ja lähme vaatame, mis veel on juhtunud Eesti meedias ja Õhtuleht on siis söandanud või suvatsenud kirjutada natukene Estonia teemal ja nii on Estonia teemal siis ilmunud selline lugu Õhtulehes, mis oli pealkirjastatud järgmiselt. Kahtluse uss kadus, Estonia pardaugu tekkelugu sai klaarimaks ja selle autor on siis Marvel Riik ja rõõm tõdeda, et Estonia hukkuga seoses on järsku kõik asjad klaarid või kuidas sulle tundub? No kui saaks ühe lehe looga või ühe teadlase tööga teha ühe suure sellise sajandi saladuse nagu selgeks, siis oleks see puhas ime. Et noh, ilmselgelt lugu lugemata ja pealkirja ainult lugedes noh, tekivad juba kahtlused. No
Ei saa olla, ei saa olla. Erinevad komissionid on töötanud, raamatuid on kirjutatud, filme on tehtud, on sukeldutud ja mida kõike. Ei ole saadud nagu selgust. Ja nüüd on see selgus käes. Ei usu. Ei usu. Ei usu. No küsime niimoodi, et kas on õhtule ajakirjanik Marvel Riik õige mees, kes sellist, ütleme, hinnangut saaks anda, et kas see ei ole, kas tema oli see, kelle pärast seda üldse alustati või kelle pärast tegelikult seda järgmist järjekordset uuringut üldse nagu alustati või oli selleks siis hoopis äkki omaksed ja nende esindajad, kellel ei anna rahu, kes ei leppinud ametliku versiooniga plus avalikus, et ka sinu meelest need pooled, kelle pärast see uurimine nagu esile üldse või noh, see uurimine ette võeti, kas need on annud sellise hinnangu? Minu mõelest ei ole. No, jääb vägisi mulje, et keegi kuskil tahab, et see teema võetaks pildilt maha, et teataks mulje, et nüüd on kõik selge, Need on kõik korras, midagi vaadata ei ole, kõik on hästi, unustage see Estonia mingi eluga edasi, hakake kliimat kaitsma. Et tundub jälle selline suhtekorralduslik või selline kampaanialik kirjatöö. Ja kuna see ei ole ainult, noh, ainukene selline, et mõne, ma ei tea, kas 10 päeva eest ilmus, võibolla 20-30 päeva eest ilmus samas väljaandes sama autori teine lugu, mis kandis pealkirja, selgus majas. Parvlaeva Estonia pardauk ei tekkinud kokkupõrkes talve laevaga. Kus juures kurioosne lugu, kui selle teise loo sisu. Auk siiski oli. Oli. Auk siiski oli. Aga kurioosne lugu, et kui lugeda seda sisu, siis tegelikult Kristjan Tabri, kes kelle põhimõtteliselt siis modelleering kui tutvustati, tema ei teinud tegelikult sellist järeldust, nagu ajakirjanik siin ütleb. Vaba ajakirjanik vabal maal võib teha erinevaid järeldusi. Ei tohiks, sellepärast, et Tabri lause oli selline. Tabri tutvustas uuringus amme ja selle tulemusi detailselt. Juhtides see juures tähelepanu, et tulemusi saab käsitleda kokkuvõttes ikkagi tõenäoliselt. See tähendab, tegemist oli tõenäosuste hindamise, mitte tõe fakti välja selgitamisega, aga ajakirjaniku käsitluses on juba muutunud asi faktiks. Selgus on majas, sest parvlaeva Estonia pardauk ei tekkinud kokkuvõrkes talve laevaga. Mis tähendab, ja kaks korda järjest on nüüd ajakirjanik siis muutnud hinnangu faktiks. Ajakirjanikul on sügav huvi Estonia teema vastu, ta on täiesti veendunud. Et midagi kahtlast seal ei ole ja otsib oma veendumusele või siis tellimusele, kes teab, mis teda motiveerib, ei oska ju öelda, mis inimese sees on, aga see ei tundu normaalne. No, ei tundu. Igal normaalsele mõistlikul inimesel peaks olema pigem rohkem kahtlusi kui selgust. Ja kui nüüd on üks ajakirjanik, kelle jaoks asi on väga selge, siis tekib küsimus, miks? Miks temal on selge ja teistel ei ole? Täpselt nii. Ja kurioosne on asja juures ka see tegelikult, et üleüldse, miks seda uurimist alustati, üks põhjus oli see, et nõudsid omaks, et kõige tähtsam on läbipaistus ja see tähendab läbipaistus mitte ähmaselt, vaid konkreetne läbipaistus, et omaste esindajad saaksid olla uurimise läbiviimise juures. Ja nagu me teame, tegelikult seda ei võimaldatud ja väga kiiresti, kui alguses räägiti veel, et võt nii saab juures olla ja naa saab juures olla, siis väga kiirelt selgus, et need võimalused võeti ära, nii et omaste esindaja Margus Kurm veel üsna tigedalt tegelikult kommenteeris seda, et mis siis nüüd toimub, et põhimõtteliselt see, mida lubati, see tehakse ikkagi täpselt vastupidi. Ja kõik see on viinud nüüd sellises olukorda, kus esitatakse järjest igasuguseid, Tabri on esitanud mingid modelleeringud, eks ole, ohutusjuurdlus grupp demonstreerib väga mustvalgel kõik võimalike materjale, see juures tehakse neil igasuguseid ekspertiise, räägitakse pikki jut maha, kuidas see asi näeb, noh, kõik on puhas ja mingid jälgi, kõik on tore, ainult et kuna ei ole vahetu jälgimise võimalust ja see tõttu puudub usaldus, siis puudub see nendel sellistel avalikustatud infol puudub igasugune väärtus. Et see on umbes sama, kui no, nõukogude vangilaagrist tuleks mingi väga detailne lahkamisaruanne, kus siis väga põhjalikult kirjeldatakse, kuidas, ma ei tea, ütleme, kolonel, ma ei tea, see ja see, kukkus stepis teadmata asjaoludel kuused toika otsa ja niimoodi tekiski tema kõrva taha. Aga keegi ei ole väga näinud. Kuulisuurune auk ja antakse väga, väga spetsiifine ülevaade sellest, kuidas sai kahjustada koed ja mitte mingisuguseid jälgi. Nii-öelda püsi rohul ei leitud. Ja, kõik on selge. Ühtegi kahtlus uss kadus. Jah, selline see lugu tundub olevat. Nii et terav kriitika selles suhtes selle autori stiili vastu jääb väga halb mulje. Jääb tõesti mulje nagu suhtekorraldusest ja seda siis arvestades neid siniseid asjaolusid. Aga lähme edasi. Ja paar teemat on täna veel. Lühidalt järgmine lugu.
on avaldanud võrdõigus volinik Kristjan Veski ja ebamäärase loo rohepöördest. Kuidas panna mehed prügi sorteerime, naised teevad seda oluliselt rohkem. Ja lugesime läbi, püüdsime asjas sotti saada ja veidel lugu. Selline kuidagi telkib ebamäärane tunne, lõpuks ei saa aru, mida tahetakse just kui öelda. Võrdõigus volinik on seni esinenud vasak ideede tulise kaitsjana. Ja ka pealkiri on selline, et just kui see oleks kuidagi rohepöördel ja võrdõigususel oleks just nagu mingi eriline seos, lugu lugedes seda seost nagu ei leia ja üldse ei saa eriti aru, mis toimub. Püüdsime seda analüüsida ja jõudsime järeldusteni. No lool on selline väga, väga tore pealkiri. Ja kui loed selle pealkiri ja hakkad siis lugu, aga siis tegelikult seda materjali selle meeste ja naiste ja prügi sorteerimise kohta ongi üks väike lõik. Mm-hmm. Ilmselt see on ajakirjanikule olnud muljet avaldav. Ta on mm-hmm. leidnud, et see meeste ja naiste prügi sorteerimise teema võiks kedagi kõnetada. On, ilmselt on see pandud sel põhjusel pealkirjaks. Või see oli ainus asi, mis sisaldas vastandust, maailmavaatelist vastandust. Jah, mida iganes. Aga lugu ise ju algab väga selliste lihtlabaste, nagu loosunglike lausetega, et on vaja paremat ühiskonda, parem ühiskond peab olema võrdne, parem ühiskond peab olema säästev, selleks on tehtud plaanid, no sellised bürokraatlik jutt sellises null stiilis, no mitte mingisugust nagu isikupärasel ei ole, mingid, midagi uut seal ei ole, ta on uinutav. Ta on uinutav, väsitav, tüütav, noh, tuim, hall, väga, väga ja, nagu masendav materjal. Ja lõpuks jõutakse lihtsa järelduseni, et peab vaatama, et see rohepööre siis ei looks ebavõrdsust juurde ja kui üritatakse seda ebavõrdsust kuidagi visualiseerida või kujutada, siis ei leita nagu päris õigeid näiteid, sellepärast, et õiged näiteid seal, kus tuleks otsida, seal ei taha Kristjan Veski eriti otsida, sellepärast, et kes võiksid kannatada kõige rohkem rohepöörde tagajärjel. No, eks ikka kõigepealt vaesemad inimesed, kes ei jaksa endale kõik võimalik elektriautosid osta või võimalik automaksusid tasuda ja nii edasi. Või siis teine võimalus, need konservatiivid, kelle arvates kogu see narratiiv mingisugusest kliimakriisist ja ka ühtle siis rohepöörde plaan eos on lihtsalt valed, nad arvavad, et see ei ole realism, see ei olegi mingi asi üldse. Ja väga tõenäoliselt ei olegi mingi asi, vaid ta on mingisugune ettekääne teha mingisuguseid tegusid. Ja kui nende, ühiskonna vastaseid tegusid. Ja kui nende inimeste veendumuses sõidetakse tuimalt lihtsalt üle ja ühiskond korraldatakse ümber nende tahtmise vastaselt ja neid inimesi on võibolla enamus, siis kindlasti võib lugeda, noh, eriti kui need on vähemus, siis peaks Kristjan Veske neid esindama, et need kaks noh, oleks nagu loogiliselt kohad, kust otsida vähemusi, kes kelle huvid saavad riivatud, aga neid ta ei otsi ja selle asemel aeg mingit imelik ebamäärast. Ta on toonud sellise mitte midagi ütleva näite invaliididest, aga ei ole kuidagi, ei seleta, mis siis invaliidi või ratastool inimesega juhtub, kuidas ta siis ei saa selle rohepöörde tingimustes noh, edasi või tagasi. Et elektribussi peaks ta saama no, samamoodi. Jah, et nagu jutus see välja ei tule. Samas on kange tahtmine näidata, et noh, seda rohepööret viiaks ellu kõiki kaasates. Kõiki vähemusi ja kõiki kaasates. Et on olnud juhtumid, kus kedagi just nagu diskrimineeritakse. See on muidugi nagu hea märk, et see nii õilis asi, see rohepööre siiski ei ole, et kuskil on midagi juhtunud. Aga mida? Näiteid ei osata tuua. Kui ise hakkad mõtlema, mis see näide võiks olla, et kuidas siis see rohepööre võiks kedagi ahistada, siis esimesena pistis pähe noh, automaks. No see on kliimamaks maailma päästmiseks. Aga kui sul on eks ole palju lapseline pere, seal võib olla 7-6 last, sul on vaja noh, suuremat autot, aga selle automaks on kaunis räme. Et siit pressitakse siis nagu väikses autosse, kus oma perega ei mahu, et loodust kaitsta, kui sa seda noh, väikest autot lihtsalt ei saa tarvitada, sest see ei ole võimalik, siis maksa. Mm-hmm. Minu mõelest on see küll reaalne näide sellest, kuidas noh, palju lapselist vähemust noh, ilmselgelt nagu kohetakse halvasti. Aga noh, probleem ilmselt ongi selles, et Veske tahtis hea meelega oleks nii-öelda otsinud üles oma pikaaegsed püsikliendid, kelleks on kõige võimalikud seksuaalvähemused, aga no, otsi kuidas tahad, no, ei ole võimalik tegelikult siin näha selle, no, raske olekski sellepärast, et seksuaalvähemused langevad suuresti kokku nende vasakäärmuslastega, kes seda rohepööret toetavad, seega ongi neid keeruline antud juhul ohvrina esitleda, mis tõttu jääbki autor natukene hätta, sest ja. Ta ei taha ütleme nii, et oma tavalise klienti ei saa mõistetavastel põhjustel esitada ohvritena ja tegelik ohvret ta ei taha esitada ja nii ei olegi just kedagi võtta. Siis tegelikult võiks ikkagi tarvitada sellist klassikalist nõksu, et tuleks nagu tuua näide. Aga näidet koha pealt ei ole, siis tuleb tuua kas Nauru saar või Vanu Atu saar või mõni Bangladeshi küla, no kuskil maailma otsas, kus keegi ei ole käinud või ka on käinud, siis noh, ei ole süvenenud sellesse, mis seal toimub.
et maailma otsast kindlasti mõnest Bangladeshi külast oleks võinud tuua näite. See oleks aidanud, aga noh, seda teid ei läinud. Iga tahes kiire kokkuvõtte, et kujunes lõpuks niimoodi, et noh, oli lihtne lõppkokkuvõttes meil ikkagi läbi hammustada, et pidi kirjutama loo sellepärast, et on 24. oktoobril siis saate vaatamise hetkeks juba minevikus toimumas mingisugune kongress või mingisugune selline üritus, antud juhul konverents vabandust ja pealkirjaga milline rohepööre on õiglane. Ja põhimõtteliselt oli vaja kirjutada mingi tekst, mis seda üritust reklaamiks selgus, et sisu ei saa sinna väga palju kirjutada ja ajakirjanik siis tegi veel karuteene sellega, et pani järjekordselt oma volilised pealkirja praktika, mida meedia väljanetes palju tehakse selleks, et saada rohkem klikke, nii et kokkuvõtte on segadus. Mis ja. Veel kord ütleb, et lugege ainult pealkirju, ärge ennast lugudega vaevake. Ja see te ei jõua mitte kuskile, kui te neid lugusid lugema hakkate. Täpselt. Pealkirja on väga hea, lugege pealkirja ja siis jääb parem mulje kõigest ka kliimapöördest. Jumala eest. Aga viimane teema ja õigupoolest ilmselt siis eelviimane, kuna siia lõppu saab siis eelmise saate põhiteema iseloomustama või ilmestama ka seda saadet ja võtma mingis mõttes neid probleeme kokku. Aga see käsitlus, mida nüüd alustame, räägib meile siis Kaja Kallasest ja nimelt Riigikogus toimus siis Kaja Kallase poolt võib öelda ettekanne ja see ettekanne toimus sellise asja ja nüüd olge valmis, sest et iga inimene on osalenud just kui pealt näha selle asja, millest me rääkima hakkame kujundamises. Ja see asi on riigi pikaajaline arengustrateegia Eesti 2035. Ja kui palju huvitab meie vaatajates teab, millega on tegu ning kui palju teab, mis on selle sisu. Ja kuidas ta osales? Antke just. Meile teada, kuidas te konkreetselt osalesite selle milline maailma teie parandamise projekti kirjutamises? Aga seoses selle teemaga nüüd kaks asja, millest rääkida. Kõigepealt siis Kaja Kallase ettekanne, mis väärib tegelikult tähelepanu. Ja seda võib igaüks vaadata, kui läheb YouTube, võtab lahti Riigikogu kanali. Ja sealt siis 24. oktoober on see päev, kus on Kaja Kallase esinemine ja alustades umbes 4. minutist. Kohe alguses algab tulevärk, nii Kaja Kallas alustab siis oma kõnet ja jõuab kõneled umbes minuti, kui teeb sellise lükke, et hakkab sõna otseses mõttes tüli norima opositsiooniga esitades või noh, valetades sõna otseses mõttes, et vanasti just kui räägi mingit muinasjutu sellest, kuidas olid ajad, kui Riigikogus ilmitses suur kultuur ja nii edasi, kõik oli ilus, aga nüüd on räusatakse, lõhutakse mööblit ja ähvardatakse, kuidas see Riigikogu esimese aknast välja visata. Mis on vale? Et midagi sellist ei ole kunagi olnud. Me teame, et oli vaidlus, kus tendentslikud ajakirjanikud süüdistasid kedagi. Ehkki tegelikult, mida öeldi, et siis lendab viisakus aknast välja. Sest on palju juttu olnud. Kaja Kallas seda kõike teab suurepäraselt, sest hoolimata otsustas valetada, et lubati aknast välja visata Riigikogu esimees. Ja loomulikult opositsioon seda valeteid alu ja esitab seal vastuväiteid. Ja selle tulemusena lõpuks EKRE fraktsioon Riigikogus ka lahkus. Ja seda tsirkust vaadates oli, noh, mina siin kritiseerisin enne Kalle Grünthali tehtavad tsirkust. Ei ole võimalik, tähendab, mitte joonistada siin paralleeli. Et see, mida teeb praegu Kaja Kallas, on täpselt see sama, mida teeb Kalle Grünthal. Ta teeb tsirkust, teatrit ja seejuures, noh, ütleme, alatult läbi kalkuleeritud teatrit, sest tundub, et Kaja Kallasel oligi seda teatrit tehes kaks selget taotlust. Esiteks oli tema selge taotlus kutsuda esile EKRE protest, häälekas protest, et seejärel ohvri sellise ohvri, ütleme, käitum, ja, käsi laiutada, vait jääda ja siis näidata, ennast pööritada silmi, näidata, et see ongi juures ole pilt, see on nagu ilmselgelt näha. Et ehkki see protest oli võrdlemisi vaikne, siis Kallas pööritas nii silmi, nagu oleksid seal hakkanud lendama, ma ei tea, mis asjad. Ja teiseks tõenäoliselt arvestas Kaja Kallas, et opositsioon, nii nagu mõne korra ka varem, selle peale lahkub saalist ja Kallas saab rahulikult oma jura edasi ajada. Ja teda enam ei häirita ebamugavate küsimustega. Et need kaks sellist väga, väga nagu selged kalkulatsiooni olid seekord kahjuks nagu allpool seda kaamera latti, mida ma kritiseerisin Grünthali puhul. Ja ma ei näe ausalt öeldes, mille poolest Kaja Kallase praktika siin on parem Kalle Grünthalist, keda ma kritiseerisin. Ja no praktika on väga halb. Sellepärast, et Kalle Grünthal ajab siiski õiget asja ja Eesti asja, aga Kaja Kallas ajab mingit hämarat globalismi. Sina siis, ma saan aru, lugesid seda, nagu ka mina muidugi, ja, lugesid seda dokumenti ja sulle ei meeldi see. See ei ole siis strateegia. Ei, ma olen selliste hämarate dokumentidega tuttav. Lähme nüüd võtame siis rahulikult. Sa ütled, et see on hämar dokument. Jaa, see on hämar dokument. Räägi, mis seal on. Ta on üldsõnaline, ta on väga ilus. Toon äkki näiteid. No ma võin tuua
ühe näite, ma vaatasin, kas on sõna kultuur sees, nõlpast, et meil on ju põhiseaduses kultuur ja kui see dokument algab, siis seal öeldakse, seal on viis põhieesmärki, mis on selleks, et Eesti rahva, keele ja kultuuri elujõud suureneks. Nii. Mitte, et kestaks läbi aegade, vaid elujõud suureneks. Nii, ja okei, okay, et vaatame, mis siis kultuurist on, tekstist saab otsida, eks ole, sõna kultuur, tõesti, sõna kultuur esineb 38 korda. 38 korda, see on vääritult kultuurne dokument. Ja ma toon ühe teksti näite siis, et saaks aru, kui kultuurne ja kui võimas see asi siin kõik on. Tsitaat. Inimeste heaolu ja Eesti kultuuri kestmise huvides on oluline pöörata tähelepanu eri kultuurivaldkondade kätte saadavusele üle Eesti ja üle ilma rahvuskaaslaste kogukondades. See juures peab toetama oma kultuuri viljelemist, mis paneb aluse inimeste identiteedile Super. Ja kodumaarmastusele ma rõhutan. Ning eri keeltes, see on väga tähtis, kuulan nüüd edasi, eesti keelest ma olen jõudnud eri keelteni, ning eri keeltes maailma kultuuri kätte saadavust, tuleb siis teha. Nii. Nüüd läks lappama te. See ongi nii, et hakkab nagu eri valdkondadest, siis jõuab ta üle maailma eestlasteni ja siis jõuab ta kõigi maailma kultuuride kätte saadavuseni eri keeltes. Tekst hakkas minema nagu sirgest radapidi, siis tegi järsku nagu kurvi, et peab olema rahvuslik ja seda ja siis järsku... Ja see oli näha, keegi keerab nagu peale, ikka üle maailma käib kõik see asi, see käib kõigis maailma keeltes. See on ebareaalne ja see ei tähenda mitte midagi. Aga selle kohta, ma ütlen, ma olen tuttav selliste asjadega. Meil on alati olemas ka kultuuri arengukava, mille kultuuriministeerium teeb, mis on samasugune edendame, parendame, tõhustame. Noh, ja siis mõned nagu teemad, mis noh, nii kui nii on käsil ja nii kui nii tehakse. Noh, digitaliseerimine, noh, dokumentid, värgid, raamatud, mis seal siis iganes on. Ja kui tekib kriitika ja küsitakse, aga no siin ei ole ühtegi aastaarvu, siin pole ühtegi rahanumbrit, siin ei ole öeldud, kes mingisugused ülesanded konkreetselt, milliseks ajaks teeb. Aga ei peagi olema. See on, saad aru, see on raamdokument. Kontrollime. Enne kui me läheme sellesse vaidlusesse, kontrollime, mida siin täpselt kirjutati. Ma tunnustan siin, et tegelikult sina jõudsid väga kaugele selle dokumendiga. See ei ole lihtne. Väga raske nendest viies sihist mööda ausalt öeldes saada. Nimelt see dokumendi alguses Eesti 2035 juba nimina on hea küll. Aga seal alguses sõnastatakse ära selle väärt dokumendi sihid, eesmärgid. Loen need ette. Need on pühad eesmärgid kuulake hoolega. Ja sellised on siis Eesti järgmise, Eesti riigi strateegilised eesmärgid järgmiseks 15 aastaks. Need on esiteks. Eestis elavad arukad, tegusad ja tervist hoidvad inimesed. Teiseks. Eesti ühiskond on hooliv, koostöömeelne ja avatud. Täiesti vaimustav. Kolmas. Eesti majandus on tugev. Uuendusmeele ja vastutustundlik. Kirjutan alla. Neljandaks. Eestis on kõigi vajadusi arvestav, turvaline ja kvaliteetne elukeskkond. Ja viies, Eesti on uuendusmeelne, usaldusväärne ja inimese keskne riik. Parim koht maailmas. Kahtlemata. Mitte midagi paremat ette kujutada ei ole võimalik üldse. Ma isegi ei tea, mis on, et kindlasti ei ole tegemist ei sihtidega, eesmärkidega, et see, need on mingisugused loosungid. See on üldsõnaline mula. Need on üldsõnalised loosungid ja see juures täiesti absurdsed loosungid, et esiteks see kõik, mida siin kirjeldatakse, see ei ole mõõdetav, teiseks ei ole see saavutatav. Ja see ei ole lihtsalt realistlik, ei ole saavutatav ei ajaliselt ega üleüldse kategooriates. Et no, see, et kas Eestis elavad 15 aasta pärast arukad tegused ja tervist hoidvad inimesed, see on eesmärk, mis siis praegu mõni on. Mõni selline elas ju tsaari ajal ka. Aga kuidas siis praegu, see tähendab, et praegu elavad Eestis lollid, laisad ja tervist rikkuvad inimesed või? See on esimene küsimus. See on fakt. Eesti ühiskond on hooliv koostöömeelne avatud. Mis ta siis praegu on? Hoolimatu... individualistlik, mis on... Suletud. Ja, mis ei ole tingimata vale, aga see ei tähenda, et seda oleks võimalik sellisel viisel mõõta. Igal juhul Eesti majandus ei ole tugev uuendusmeelne ka vastutustundlik. Ja seda uuendusmeelset on siin, ütleme niimoodi, et siia on sisse topitud selliseid, ütleme, libamisi, hiilimisi, selliseid maailmavaatelisi, ütleme, seda, neid võib nimetada võibolla väärtusteks või ütleme pseudaväärtusteks. No, avatud. Ja milles ei ole tegelikult mingit mandaati, et ma ei saa aru, kust need plaanid tulnud ja miks mitte. Avatus on tulnud vana Soorose kontor. Ma võin sulle selgitada, kus see avatus tulnud on. Uuendusmeelne. Miks, kas uuendusmeelsus on Eesti riigi, ütleme, kestlikkuse strateegi üks keskseid väärtusi? Kust pärineb see otsus? Kes on tulnud sellele otsusele? No see on progressiusu dogma. Kõik tuleb uuendada.
Meil on põhiseadus või hoopis teised asjad. Jah, seal alguses ka oli elujõu suurendamiseks, no, mitte kestmiseks, vaid elujõu suurendamiseks. Riigi või rahva, keele asja. Vaata, nüüd ma saan aru, mida sa rääksid, kus ütlesid, et see on ebamäärane häma. Ja tõepoolest ütleme nii, et ebamäärane häma on veel vähe öeldud, et seda esitletakse seda dokumenti kui Eesti riigi strateegilist alusdokumenti, millest peaksid Eesti riigi poliitikad lähtuma. Kuidas saavad Eesti riigi poliitikad esiteks lähtuda mingisugusest sellisest, no, ütleme, jama, see on kelbas lihtsalt, mis on kirjas. Väga hästi saavad lähtuda. Nendele viiele sambale võib rajada islami kalifaadi, kristlik mis iganes Vatikani tüüpi kristliku riigi, Nõukogude Liidu, kristliku Nõukogude Liidu või siis mingisuguse kannibalistide kommuuni. See sobib kõigile. Yeah. Terved inimesed tahavad ju kõik süüa. Eks see haiget tahab. Tegu on mingisuguse suhtekorraldusdokumendiga ja mis on kurioosne tegelikult, et võeti vastuse 2021 ja mis on kurioosne, et sellel on alla kirjutanud neli erakonda. Neli. Et ei ole raske arvata, millised erakonnad loeminud ette. Reformierakond on alla kirjutanud mõistagi. Siis ei olnud veel Eesti 200, et oma südamist kirjutsid ka nemad alla, aga päriselt füüsiliselt kirjutsid veel alla sotsiaaldemokraadid. Isamaa ja keskerakond, aga Isamaa. Miks me leiame selle dokumendi alt Isamaa allkirja oleks huvitav? Isamaa tahab ka, et Hiina kultuur oleks meile Hiina keeles kätte saadav. Mis keeles siis veel? Ikka Hiina keeles. Portugali ja Brasiilia kultuur, portugali keeles. Mehiko kultuur, Hispaania keeles, ma ei tea, Senegali kultuur, ma ei teagi, mis keel seal on. No ikka mingis Senegali keeles siis, mida nad seal räägivad. Võibolla seal on palju keeli. No mina ei tea, fakt on, et EKRE ei ole alla kirjutanud ja EKRE tõepoolest siis, kui otsida natukene, on võimalik ka üsna lihtsa vaevaga tegelikult leida üks selline artikkel, kus põhjendatakse, miks EKRE sellele alla ei kirjutanud. Sellise artikli on näiteks avaldanud, võtame siit ette, Jaak Valge. Ja tõsi, see avaldati ju partei meedias, mis on siis ütleme, Fraundapoon, ärge lugege ja nii edasi, aga Jaak Valge räägib seal vägagi mõistliku juttu ja selgitab, miks siis ei saa EKRE toetada seda riikliku arengustrateegiat ja peamine põhjus on, et see ei näe Eestit rahvusriigina, väga õige. Et nüüd me jõuame sinna, sa lugesid seda, juhtisid juba ühele näites tähelepanu, me lugesime välja viis sihti ja kus nendes viies sihis oli rahvuslus? Et Eesti on rahvusriik, et rahvuskeelt peab, kõik see, mis on meil põhiseadus. Enne viit, see on nagu preambula, vaata enne viit on tegelikult selline lause, ma loen ette, palun. Eesti rahvuse, keele ja kultuuri elujõu suurendamise ning demokraatliku ja turvalise ning edenemisele tuleb meil ja nii edasi teha neid viit asja. Palju häid sõnu veel. Mm-hmm. Et vihje põhiseadusel on olemas. Ainult vihje? Vihje, jah, aga... See, et ta eksisteerib, et meil on mingi põhiseadus. No siin on, võtta, iga punkt algab sõnaga Eesti. Eestis elavad, Eesti ühiskond, Eesti majandus, Eesti on, Eesti on. No ikkagi, no retooriliselt on ta nagu Eesti. See on palju sõna, Eesti on palju kasutatud, kui ta on ikkagi täiesti lahus. Aga Eesti peab olema avatud. Ja edumeelne või mis ta oli sisu tegelikult lahkneb järsult sellest, mis on meil kirjas põhiseaduses. Aga see ei ole ainukene suur probleem. Teise suure probleemi, mis ongi tegelikult võib-olla peamine probleem, toob Jaak Valge oma kriitikas ja ma loen selle lõigu ette. Et see ei ole minu lõiku, et see on siis Jaak Valge tekst ja ütleb, tuleb oma põhisõnumi juurde, mis on siis selle sama dokumendi kriitika. Et nimelt, kui see oleks Eesti ühiskonna arengustrateegia kuni aastani 2035, nagu seda on nimetatud, mille koostamist oleks ühiskond huviga jälginud ning mis seejärel pandaks rahva hääletusele, et ta siis kiidetakse seal heaks või lükataks tagasi, oleks arutelu siin aasta kõige tähtsam sündmus. See kubiseks ajakirjanikes sähviksid välklambid, antaks intervjuusid nii edasi. Aga seda kõike ei ole. Siin kõleda saalis istub vaid mõni saadik. Kirgliku diskussiooni ei ole. Põhjusel, et tegemist ei ole Eesti ühiskonna strateegiaga, vaid loosungliku visiooniga, mida pakuvad Eestile ametnikud. Tublid ametnikud võib olla, aga mille sisu on udune ja elluviimine kahtlane. Täpselt nii. Mis siis tõsi on isegi hea. Ehk et tegemist tegelikult keegi ei ole midagi kaasanud kuskil ja siin on toodud üleval mingid selliseid viimasel ajal kantseliidiks muutunud formalistlike kaasamisvormeleid, et selle dokumendi valmimises osales, ma ei tea, mis raamatu kogudes ja ma ei tea, kus idee korjas 17 000 inimest, mis iganes. 17 000 kõlab just kui jube hästi, eks ole? Tegelikult ei ole hästi. See on väga väike number, kui me räägime Eesti riigi arengustrateegiast. Ja mil kombel see kaasamine käib, kui me vaatame riigikogus, kuidas kaasatakse neid igasuguseid katusorganisatsioone ja värk antakse suurele organisatsioonile 2 päeva ja isegi kui nad siis lõpuks mingi seisukaga tulevad, ega seda ei arvestata. Ja.
See on kaasamine. Ja, see on kaasamine. Siin, kaasamine on lihtsalt see, et sulle teatakse ja öelda, ütle selle kohta midagi. Aha, ütlesid midagi, me teeme ikka oma asja ära. Ja täpselt nii. Ja kuidagi mõjutada sa seda ei saa. Ehk siis kogu see jut kaasamisest on selline viimase aja, ütleme nimetame seda liberaalseks kantseliidiks, keegi tegelikult midagi kaasanud ei ole. Sellepärast, et kui oleks kaasatud, siis selline, noh, ütleme sirgelt välja, kelbas, tegelikult strateegiana läbi ei läheks. Mis eristab strateegiat mingisugusest ebamäärasest hämast, mida hiljem saab kasutada universaalse, ütleme, liimimisvahendina? Ja no, ta tehaksegi sellepärast sogane ja hämar, et siis saaks kõik oma asjad ära teha, sest just. Sellega läheb kõik kokku ja mingi asi ei lähe sellega vastu ollu. Vaata konkreetsete sihtidega kaasneb läheks vastutus. Läheks mõni asi vastu yes. ja mõni asi oleks, sa peaksid tegema seda, mida sa lubasid. See kaasneb vastutus. Ja, kui sa ütled, et maksud ei tõuse, siis sa peaksid riiki korraldama nii, et maksud ei tõuse. Ütled, meil on õnn ja võrdsus ja avatus, siis maksude tõus on loomulikult õnn ja võrdsus ja avatus. Mis siis veel, eks ole? Seda me ju räägimegi kogu aeg. Kui ma lähen mingi tahan kuskile ettevõttesse tööle minna, näiteks oletan, et ma tahan ettevõtteid juhtida ja mult küsitakse, et millise eesmärgi sa oma tegevusele seaksid ja ma ütlen seal, et minu eesmärgiks on kasum. Mind naerdaks välja selle peale, kas te olete õiges, sa ruhti olete eksinud ruumiga või midagi, et loob mõistagi on iga nii-öelda... Sellised tippabstraktsioonidega sogamine... Või isegi kasum on vähe öeldud, ma ütleks, et minu eesmärk on rikkus. Hüve. Hüve, tegemist on tegelikult piinliku jamaga ja nüüd me jõuame võibolla selle teema hea kokkuvõtteni, et üllataval kombel see kokkuvõtte, noh me ise siin saate eel ka pildusime igasuguse täik kokkuvõtte, et kõik head mõtted ei jõu alati eetrisse, aga üllataval kombel on meil appi tulnud üks võibolla vasakpoolse eelistusega sotsioloogi, see on Juhan Kivire, keda me oleme võibolla mõnel korral varem ka kritiseerinud ja see korral juhtus nüüd küll nii, et Kivirähul on saanud, tema on ka üks neist, kellel on kõrini, see on otseses mõttes, kõrini, mitte ainult Kaja Kallasest võibolla tingimata, aga sellest poliitilisest kultuurist, mille Kaja Kallas, noh, ütleme, mille toomises Kaja Kallas on tegelikult olnud põhifiguur, see on, ta on olnud selle käilakuju ja osalenud isiklikult selle poliitkultuuri kehtestamises, me nägime seda klippi enne Riigikogus, see on üks näide sellest kultuurist, ehk, et Kaja Kallas on kaotamas suure hulga vasakpoolsete toetust. Ja selles mõttes on meil hea siin käsitleda täna Kivirähku ja teha talle võibolla kompliment, et on ka vasakpoolsete intellektuaalide seas neid, kes tegelikult noh, mingis piiris kaugemal ei lähe. No õige lugu on hea ja ega sellele ongi raske vastu vaielda, see on tegemist on klounaadiga, stagnatsiooniga, kahe Eestiga, no mida ta väga hästi, et üks siis on üks kolmandik ja kaks kolmandik, no üks on siis nagu see, kes on rahul ja kaks kolmandiku, kes ei ole rahul, no erinevad institutsioonid, mida seal on mõõdetud, nende usaldusväärsust, jah, kõik on õige. Ja mulle meeldis eriti siin Kivirähu jutus see tema üks selline kokkuvõte, siin oli mitu olulist kokkuvõtet, aga üks oluline on see, et perioodid jõuab ühiskonna arengpunkti, kus võimu võõrandumine ületab kodanike taluvuspiiri ja riigivõim kaotab oma usaldusväärsuse ja satub kodanike terava kriitika alla. Ja Kivirähu järeldus ongi, et see täpselt ongi praegu Kallase ja tema valitsusega juhtunud ja mitte küsimus ei ole ainult Kallase isikus, et jah, tema on võibolla keskne kuju siin, aga enne kõik on küsimus selles poliitilises kultuuris, millest on Kallas tegelikult üks keskne vastutaja, sest tema on seda kõige rohkem kultiveerunud selline isiklikel tasemel vastasseisude kaudu poliitiline vastandumine. See tuli koos Kallasega sel hetkel, kui oli konservatiivne valitsus ja hakkasid sellised isiklikud rünnakud õhutati ajakirjandust nendes osalema ja need on jäänud siia maani. Aga nüüd on need jõudnud sellisesse kohta, kus noh, peaminister läheb kõnepult Riigikogus iga jumala kord. Ja tuleb mingisugune lihtsalt ongi teadlik valetamine, sest see on lihtsalt orienteeritud kaameratel, on teadlik konflikti järjekordne, konflikti provotseerimine, et siis seda kasutada kuidagi mingil moel enda huvides ära ja see on muutunud läbivaks poliittehnoloogiaks. Üldiselt on nii, et inimesed taluvad igasugust vale ja möla ja propagandat kaunis hästi, kui elu on enam vähem elatav, aga nüüd on selle elu elamisega raskused ja on näha, et neid raskusi ja vaevasid ja iket tuleb nagu juurde ja siis on seda mölaga raske kuulata. Ja nüüd see häirib. Nüüd see häirib, noh, kohal on see, mis pidi tulema. Ja nüüd enam ei taha. Vaat nüüd enam ei taha. Ja võtame selle võibolla kokku siis Kivirähu sõnadega veel. Et see kord on hea meel anda võibolla sõna Kivirähule kokkuvõtteks. Ütleb ta nii. Tundub, et see kord on saanud üheks võõrandumise sümboliks ja Eesti edasise arengu piduriks peaminister Kaja Kallas isik. Ja alapealgir oli siis Kaja Kallas kui pidur.
et noh, raske on selgemat juttu oodata, et see kõik viitab ühele selleks, et Eesti sellisest vastikust köögi tasemel nääklemisest või sellisest nõmedast passiivagressiivsest omavahelisest kottimisest, et sellest punnseisust üle saada, selle ahelreaktsiooni peaks vallandama kõigepealt kinni kiilunud piduri lahti monteerimine, mis paraku noh, on väga keeruline protsess, nagu me näeme hetkel. Noh, loodame, et see... Eks elu paneb asjad paika, kui ikka enam ei jõua, mitte ainult lolli juttu kuulata, kui jõua enam vaevelda, noh, vaeste arv meil kasvab nagu kosmiliselt, see on ikka ull, mis toimub. Ja minu vast üks kriisimärk on see, et Kivirähk alustab nagu klassikud sitaadiga köötega, et kultuur ikkagi võetakse appi viimases hädas, muidu arvatakse saab veel ilma läbi, aga nüüd oleks tarvis midagi, sest eriti kõva malakat, et siis tuleb kööte, see teeb rõõmu. Teeb rõõmu, meie läheme siit nüüd oma viimase teema juurde, mis siia monteeritud saab, kes veel ei ole jõudnud, need toetage meid, kes on juba jõudnud, neid me täname ja kohe kohtume selle saate viimases teemas. Võtame siis ette meie, kas tänase või siis möödunud nädala, ükskõik, kuidas seda vaadata, viimase teema ja võtame siia ette pildi, millel on siis omamoodi bumerang küljes. Nimelt on siis ilmunud selline lugu, Pärtel Peeter Peres tegemist on võrdlemisi vähetuntud või õigupoolest üha asja poolest tuntud reformierakonna, noh, võib vist öelda, ei saaks öelda poliitikuga, aga liikmega, kes jah, nagu kuidagi poliitikas hetkel korraks figureerib ja on kirjutanud sellise loo, et aitab tapmisest piir kiiruseks saagu 80 km tunnis ja roolijoodikutelt võtame eluks ajaks load. Alustame kõigepealt sellest, et tahtmata sinna toomineme pilduda, et hea, et ainult roolijoodikutest, et ei räägida näiteks, ma ei tea, joomar poliitikutest targu. Et kui ma ei eksi, siis kas ei olnud Pärtel Peeter Pere ise see, kelle kohale kerkis hall pilv seoses sellega, et ta mingi volikogu istungil paljude meelest juuades peaga kõnepuldis, noh, ütleme seal naljatles võib vist nii öelda. Ise mees põhjendas seda sellega, et oli väsinud, eks ole, noh, kõige enam kuuldud argument ka liikluspolitseiniku jaoks. Neid autojuhte, kes ei ole mitte purjus, vaid lihtsalt väsinud või mõttes. Ma mõtlesin. Kõik teame. Ja, see episood küll mulle tule tuttav ette, aga mängime, seda juhtub. Mängime selle siis ette, et oleks ilusasti kõikidele näha ja siit ta tuleb. Eesti kiile õppe, Eesti kiile õppe, mingi päeval meie laste parem tulevikus, et ta kvaliteet seota omadaliselt. Ja ma saan aru, et see on riigi teha ja see on ilmselt nii nagu teie juhataja. Aga nüüd selline see klip siis oli, et mida ma ei teagi, et tõesti oli ikkagi väga väsinud. No väsinud küll, aga ütleme, et mina Pärnu volikogus olen näinud väsinumaid. ei üllata, ei ole mingi äärmuslik juhtum, et tavaline. Nagu ikka inimene, kes on natuke alkoholi ütleme, napsutanud. Nagu mingi... No, ei... Alkohol teeb väsinuks. Õlu on rohkem see, mis väsitab ja viin teeb mõne lolliks. Et siin no, oleks diagnoos, oleks, et õlu oli. Või oli väsimus? No, võtta, kui sa ei tunne inimest, on väga raske. Aga, nii on väga raske määrata, mis jook oli. Ja, see, mis jook ja kui palju. aga midagi seal on. midagi seal on. Et selline lugu, nii et tundub, et inimene räägib kogemusest, teab, et alkohol on tõsine asi ja ei lähe nagu ära. Nii-öelda, aga noh, sellist asja tuleks lahendada ikkagi teist pidi, et mitte hakata siis kätte maksma kõikidele ülejäänud joodikutele, võtleb endast alustada. Juhul kui on muidugi, oli tegemist. No kui oli väsinud. Kui oli väsinud, võib ka nii olla. Et mulle väsimusega seoses kohe meenub muidugi see kustumatu kaadel, kas oli... Saalomon vesipruul ja tatikas, kes olid mõlemad väsinud. Väsimusel on palju eri nägusid. Aga teine asi, see ei ole kõige hullema, siis see on tegelikult ju pleebs. Et mis probleem on siis need mõtted, mida see isik selles loos avaldab. Ja üks selline mõte on pealkirjas ja räägib õnnetustest kui tapmisest. Ütleb, et aitab tapmiseks ja ühe, kuidas nagu saab tapmisest lahti. Piir kiiruseks saagu 80 kilomeetrit tunnis, ehk siis kogu Eestile keelt peale, kohe 10 kilomeetrit vähemaks. Samal ajal, kui meil on siin aastakümneid prooviti kiirteid ehitada, et saaks kiirust suuremaks, et inimesed saaksid aega kokku hoida, jõuaksid kiiremini oma armastavate perede rüppe töölt
ja ei selle asemel, et istuda kusagil ummikutes ja teedel, et selle asemel siis ikkagi rohkem ummikutes ja teedel ja saastama, et, et sellised lood. Ja roolijoodlikult võtame siis kohe eluks ajaks load ära, et üks eksimus ja kõik. Nii-öelda. Et, ja, aga kas sellega me teeme tapmistele lõpu? No, maksab üritada. Kas sa tõesti usud, et 80 kilometrit lõpetab tapmised? Ei, ma ei arva seda. Ma tean kindlalt, et auto on selline asja, et tal on need turvaelemedid, sees padjad, mis seal lahti lähevad ja turvavööd, värgid ja polstrid. Need kõik töötavad kuni siis, kui auto sõidab 50 kilometriga. Kui ta sõidab 60 kilometrit tunnis, siis need enam ei tööta. Ja need töötavad ainult siis, kui ta sõidab vastu nagu seisvat asja posti või seina. Et selles mõttes tuleks ikkagi, no, kui teine auto vastu sõidab, ka 50, siis need ei tööta enam. Et reaalselt, kui tahaks nüüd inimeste elusid päästa, siis peaks kindlasti 50 kilometriga nagu piirama kiirusest. See on tõesti, autofirmad testivad neid 50 kilometri juures. Aga kui nüüd ikkagi 50 kilometriga auto sõidab seda 50 kilometriga vastu last? Väga-väga hull lugu ja see ei ole nali, eks ole, aga fakt on, et asi võib halvasti lõppeda. Kindlasti lõpeb halvasti. Need 50 on palju. 50 on palju. Siis on üldse autot palju. Ma arvan, et isegi kui 20-ga sõidab, 20 on näiteks nagu juba jalgratas sõidab 20-ga ja juhtub õnnetus. Ka jalgratas on järelikult palju. Jalgratas on palju, auto on palju. Ma arvan, et siin ainuke võimalus oleks käia jala. Ja võib-olla isegi mitte päris 5 kilometrit tunnis, nagu inimene kiirustab. Vaata, kaks inimest kiirustavad ja põrkavad kokku. Ja. Ega see võib ka luumurruga lõppeda. Ja pea laiali otsast hormatame, et tänavad, see ei ole hea plaan. Ei, et ikkagi ainult jala ja ütleme teosammul, ja. Võib-olla kilomeeter tunnis. 4. No teeme kompromissi, 2. Teeme 2 kilometrit tunnis kõndimine ja keelata lihtsalt kiirem kõndimine ära ja see tundub mõistlik plaats. Ja igasugune liiklus üldse ära keelata. Ja liiklus ära keelata. Ja elektritõuksid kindlasti ära keelata, mis on väga ohtlik. See on kõige esimene asi. Ja need on autodest palju ohtlikumad. Ja, meil on praegu... Kui keegi üldse tahab liikluses mingisugust nagu turvalisust säilitada, siis esimene asi on elektritõuksid. Elektritõuksedest alustada, seejärel kõndimisele kiiruspiirangud peale jalakäijatele ja autod üldse ära keelata ja ei saa selle mõttes, et no, suund tegelikult, kui nagu sellest loogikast lähtuda, et aitab tapmisest ja eesmärk on lõpetada tapmised, ehk siis sekkuda kõik liiklusesse nii-öelda kolmandalt positsioonilt, et inimeste endalt tahtmist mitte küsida, mida siin keegi teinud ei ole, keegi oli küsinud, et kas inimesed tahavad. See on enesest mõtetav, et inimesed ei taha, et need ära tapetakse. Mida siin küsida. No Pärtel Peeter Pere on siin võtnud. Iga kord, kui tulen saate, siis pean küsima, kuule, kas siin tohib ära tappa või ei tohi? No selgelt ei tohi. Nii võttes küll, jah, aga teisalt jällegi, kui sa, no siin Pärtel Peeter Pere näiteks on pannud siin omad poolt igasuguseid, noh, ütleme selliseid, esitanud mingid väiteid, mida tegelikult, noh, mis panevad küsimärke kerkima. Üks on selline ja täpselt sellisena ta siis artiklis kõlab. Tsitaat. Inimeste ohutus peab olema igal pool ja alati. Alati muidugi. Kõige tähtsam. Nii ongi. Selline on siis repliik sellest loost. Et kõik on ilus. Pärtel Peeter Pere on selle asja nii-öelda paika pannud. Ainuke küsimus, et mina ei mõtle nii. Et kuidas nüüd sellega on, et miks Pärtel Peeter Pere otsustab, kuidas see asi on ja mitte mina näiteks? No, tavaliselt on see, et no, ütleme, no, maailmas siiski on sadu riike ja probleemid on ju sarnased. Liiklus on, autod, tänavad, kõik, see on igal pool enam vähem ühesugune. No, kas me teame mõnda riiki, kus on nagu leitud, et see piirkiirus viies alla nii ja nii palju on nagu okei? Okay. Et kas seda on kusagil katsetatud? Võib-olla seda on katsetatud, aga see mitte peaaegu, ma ei tea ühtegi riik, kus inimesed seda tahaks. Et võib-olla nii-öelda suure hoolekandega vasakpoolsetes riikides, kus riigi mõju on hästi suur riik, on seda vägisi kehtestanud, aga inimesed ilmselt ei taha mitte kusagil seda eriti. Ja no ma arvan, et kui see oleks nagu väga edukas olnud, siis ma oleks sellest kuulnud. Kindlasti. Ja kui see oleks asi edukas, siis teda kindlasti ka rakendataks rohkem kui võib-olla ühes Pakistanis või mingis kohas. Et kui ei ole kuulnud, järelikult ilmselt ei ole isegi mõeldud sellist asja, kui on mõeldud ja proovitud, pole leitud, et oleks villakas, et on halvasti tulnud.
Et nii lihtsad asjad, mis igal pool maailmas on olemas, neid nagu teagu kunagi ei ole vaja välja mõelda. Neid kõik on juba mõeldud, neid kõik on juba tehtud. Aga inimesed on kaunis nutikad, nad mõtlevad igal pool maailmas. Ka turvalisuse peale mõtlevad. Ega Eesti ole esimene koht, kus on mõeldud, et noh, võiks olla vähem liiklussurmasid. See mõte on tulnud, uskuge mind, see on tulnud väga mitmel pool mitmele inimesele pähe. Mina ründaks seda printsiipi tegelikult teise nurgalt. Et esiteks ma ütlen noh, täiesti, noh ja nüüd järgneb tõenäoliselt tühistamine, aga ma ütlen üsna sirgelt välja, et see dogma on vale. Ehk et see lihtsalt on vale. Inimeste ohutus peab olema alati igal pool ja alati kõige tähtsam ei pea. Inimeste ohutus ei ole alati igal pool kõige tähtsam. See on täiesti vale väide. On enamustes valdkondades ei ole kõige tähtsam parameeter. Mitte inimeste ohutus, vaid mingi muu parameeter. Ja ma võin sulle hakata nüüd järjest valdkondi üles lugema. Sa ei taha seda. Ära tee seda. Parem oleks mitte. Ehk et tegemist on valega, tegemist on puhta populismiga ja sellise ühe levinuma vasak populismiga viimasel ajal, millest lähtudes on siis hästi palju meie riigi elust tuksi keeratud, no. Sest et justkui näiliselt oleks justkui raske vastu vajelda ja sageli paneks on vinti juurde sellega, et laste ohutus on veel tähtsam. Oi, lapsed on alati tuvaks jutuks, see on ilm selge. Ei no, miks võetakse üldiselt see turvalisus nagu jutuks? No, kuidas oli kaksiktornidega? Juhtus mingi kaksiktornide asi lõpuni selgusetu, kuidas ta nüüd juhtus ja kes selle täpselt tegi? No, juhtus. Ja mis siis hakkati tegema? Hakkati rääkima selleks, et terrorism on väga ohtlik asi. Ja nüüd tuleb terrorismi ja selle turvalisuse ja terrorismi vastu võitlemiseks inimeste õigused ära võtta. No, vähendada neid oluliselt. Kuidas oli meil selle süstimise asjaga? Hirmus ohtlik haigus. No, liiksurmasid midagi küll ei olnud, aga hirmus ohtlik haigus oli. Suremus alguses sa väideti, et on 5%. No, mingit suremust ei olnud. Väide oli vale, kõik see jutt oli vale, räägiti väga palju turvalisusest. Tänud meedia kriitikale, et alguses kohe nad ütlesid, et see tõenäoliselt, kui see tolm ajub, siis suremus on umbes 0,1%, umbes selline see vist ongi. On häid saateid. No, jätkub. Kas ta niigi palju oli, aga sinna kanti ja... Et see on tavaliselt on see õilis ettekäne, no kõik tahavad ju turvalist elu, see on väga hea asi. Kõik ei taha, aga paljud tahavad. Paljud eelistavad vabadusi. Aga võt sellele ettekäendel on hea vabadusi ära võtta, sest kui sina hakkad ütlema, et sa ei taha turvalisus, olgu sa ise, aga teised, mõtle teiste elude peale, vanad inimesed, lapsed, kõik surevad ära, autod sõidavad nad lapikuks. Sõida 40-ga. Ja siis tuleb välja, et see ei olegi siiras see jutt, et küsimus ei ole mitte selles, et selles ohutuses ja turvalisuses, vaid küsimus on selles, et see annab võimaluse kehtestada järjest suuremat kontrolli. Just nimelt. Nii see on siiamani olnud. Vaatage. Ei, kus on kaval. Ei, kus on kaval. No, siin läheb samas vaimus edasi, jätkab näiteks sellega, et riigi transportiamet ei tundu inimeste ohutuse tõstmiseks midagi tegevat. Peale selle, et on õnnestunud neid liiklussurmade arve ikkagi võrreldes 90. Algusega vähendada põhimõtteliselt sellistesse miinimumidesse, kus on kunagi pole olnud. Et ma ei tea, kui palju kordi, mis oli... Midagi ikka on tehtud, ei saa öelda, et ei ole tehtud. Et iga üks võib selle graafiku ei saa ette võtta, meil ei ole seda praegu siin käepärast, aga ma mäletan, et seal oli, juttu oli sadades, äkki ligi 400 surma oli 90. Alguses ühel aastal ja need siis kuivasid kokku põhimõtteliselt ligi 10 korda, äkki 9 korda. Nii et ei saaks öelda, et ei tundu midagi tegevat, tundub olevat väga palju ära teinud ja saavutanud selles vallas väga palju. Et sellised edasi jätkab siis, kaunis dogmaatiline on see stiil, et jätkab nii, teed peavad olema korras ja ohutud. Punkt. Selline lugu. Ei tea jälle, kus see tarkus tuleb, kes on selle mandaadi annud sellele isikule. Hämmastav idee muidugi, jah. Aga idee ja enesekindlus on hämmastavad. Ja lõpuks tulevad ka selgitused, mis selgitavad lõpuks, kus ta need tõed võtab ja kirjutab nii. Mitte ainult laste tapmisest pole ängistav lugeda. Paljud inimesed kuulevad õnnetusi hüüdmas nii ka Lääneharju vallas. Seal samas vallas on minu perel suvekodu. Ehk siis tuleb kahest asjast sellest, et Pärtel Vetter perel on vähemalt ängistav lugeda mingisugused ajakirjanduskajastusi ja kuna Lääneharju vallas võibolla räägib kisendast, sest seal on ju tema perel suvekodu, kes need teised paljud inimesed on, ei ole väga kindel. Igal juhul tema saab ilmselt rääkida enda eest, et siis talle ei meeldi mingisugune koht seal liikluses. Ta kuuleb selle õnnetust hüüdmas. Et ei ole nagu väga tugev alus, mille baasilt hakata minu
kiirus piirama, mulle nagu ei tundu tugevalus, et... Ei noh, jah, see on nüüd selline uit mõtte, žanrisse kuuluv mõtteavaldus. No inimestel tuleb igasuguseid mõtteid pähe, aga kui nad pole selle ala ekspertid... Poliitiline uit mõte. Jah, siis seal tuleb välja, noh, ütleme nagu alati. Ja see juures diletant ise nimetab ennast, kus oli linna strateegiks või vist oli see... Ma ei tea, mille see nimetus põhineb või kus ta selle võttis, aga ka see võib olla muidugi uit mõte. No midagi sa pead ju enda kohta ütlema, ei saa öelda, et ma olen suvaline jors, no see nagu ei sobi. Mm-hmm. Keegi võib olla ehka kuulama seda juttu üldse. Ilmselt küll. Minul hakkas mõte rändama kodus, ma panin mõned sõnad ka kirja, seetõttu ma pean vaatama vahepeal ekraanile. Kõik see peast mulle ei tule, aga põhimõtteliselt just kui riik on viimasel ajal läinud seda teed, et on muutunud selliseks tegelikult natukene nagu karuteenriks. On selline karuteener on see, kes teeb sul kogu karuteeneid. Ja teeb sul teeneid, mida sa tegelikult absoluutselt ei soovi, tuleb vägisi ja tahab teha head inimeste enda tahtest ja soovi sõltumata. Ja mitte ainult siis inimestele, eks ole, vaid nagu teame kogu planeedile, ka sellele tuleb teha karuteeneid, näiteks on elektriautode võrgustik on selline üks selline karuteene, koos kõige selle kaasnevaga ja nii edasi. Ja vahel ei teagi, aga kuhu nagu kõige selle hea eest, mida sulle teha tahetakse nagu põgeneda. Tahaks nagu, ma ei tea, kuhugi minna nagu... Ega see ongi väga raske põgeneda, sest see hea tegevus on globaalne, see on üle maailma, ega on. Sa pead maa alla põgenema siis, või ma ei tea kuhu. Aga, sa ei saa... aga maksuamet otsib sind maal ja maa pealt. Tahaks minna kuhugi metsa, eks ole? Aga metsa ei ole lihtne jõuda, see sama karuteene rootab ja tee peal põhimõtteliselt mõõdab sinu kiirust, eks ole? Nüüd sa ei saa enam sõita sinna 90 metsa poole, sul tuleb minna sinna sõita 70 või 50. Keskmist kiirust mõõdetakse, filmitakse sind, jälgitakse ja siis sul ega sul rahagi ei ole, et auto eest, kas sul seda autotki enam on, kui sa iga aasta pead maksma 1000 euri automaksu? Kui neil õnnestub lõpuks nii kaugele jõuda, et jalakäijad on polsterdatud ja liiguvad 2 kilomeetrit tunnis ja mingit muud liiklust enam ei toimu, ikka juhtub midagi, ikka on keegi nii leidlik, et murrab kaela. No kindlasti. Ja siis nad tulevad uue turvameetmega välja, jalad võetakse maa kõigil. No see oleks ka muidugi huvitav pretsedent. Igal juhul, kui sa metsa jõuad, oletame, et see mets on veel alles, seda ei ole maha võetud, eks ole. Tõenäoliselt ei ole, aga võib olla, kui ka on, siis juba seal on ametnik, eks ole ees ja kontrollima seda, ega sa ei tee siin vales kohas lõket ja teeks seda prügipingot ja nii edasi, et nagu riik on muutunud nii heaks, et halva inimese elu selle juures on väga keeruliseks muutunud. Et riik on hea, inimene on halb, ka riik üritab inimest heaks teha ja vägisi, sest et ega halb inimene ei taha ju muutuda, eks ole, tuleb nagu vägisi muuta. Ja siis ongi selline lugu nüüd, et nüüd hakkab tekima see küsimus, et kes siis on see halb inimene ja kes on hea inimene. Et kes on, kõik küsime, et kes on halb inimene? No halb inimene on see, kes teeb midagi halba. Jah, näiteks kes ei hooli ja tahab ise oma elu elada, eks ole, kes ei tahab oma peaga mõtelda oma kätega teha. Jämedas jõunes halb inimene on see, kes tahab, et teda rahule jäetaks ega sekutaks tema ellu. Ja nüüd me võime seda edasi, et kes siis on hea inimene. See, kes ei taha midagi teha, tahab, et kõik tema eest ära otsustatakse. Hea inimene on kuulekas, eks ole, ta teeb seda, mida tal kästakse. See on väga hea inimene. See on väga hea inimene, Ta teeb seda, mida tahab riik, mida tahavad aktivistid, mitte ei tee seda, mida tema ise tahab. Ta ole mitte egoist. Vaid ta on mitte altruist. Altruist armastab teisi inimesi. Altruiste võib olla. Aga ta armastab riiki, see on midagi muud, eks ole? Selle kohta õiget sõna nagu ei olegi. Ja mis on tema elu siht, on tegelikult makse maksta. Et see on tema peamine rõõm, nii et see on see, mille nimel ta elab ja töötab ja pingutab. Ja see on see, millest ta saab rahulduse, et kuu aega töötas palehigis, eks ole, raadas põllul, ootas kuu lõppu, aga nüüd on kuu lõpp käes ja see kaua oodatud hetkeks, see tuleb palk ja tulevad arved ja paneks küünal laual põlema ja mahe muusika mängima ja selline hea inimene võtab pehme villase kampsuni ja käes on see eriline maagia, et nüüd saab arveid maksta. Et selline ja umbes selline on see tegelikus, mis just nagu meie ümber hakkab natuke tekkima. No eks seda on tekitatud oma jagu, aga kuidas seda tekitatakse, miks ma arvan, et see härra pere idee nagu ei lähe läbi, sellepärast, et tal ei ole sellist nagu meedia võimekust,
et lahti lasta selline vähemalt üle-eestiline hirmu külvamise kampaania, kus hommikust õhtuni hirmutatakse kõiki surmaga, et näed, jälle tuleb üks sõidab seal 90-ga, silmis on hullumeelne pilk, ta on valmis kõik ära tapma, kes ta ümber on. Ja kui seda on nagu mantrat korrata niimoodi pikalt ja põhjalikult igalt kanalilt ühesuguses sõnastuses, nagu see käib, ma usun, et see läheb läbi, aga ilma selleta mitte. Et ikka tuleb kindlasti mingid õudsed pildid välja mõelda, muidugi hea, kui mõni laps on surma saanud kuskil või rohkem veel 40 last. Või see ka emotsionaalne manipulatsioon, mitte mingid argumendid. Ei, täielik selline hirmu külvamine. Ja kõik see kokku siis meenutab tegelikult üpris palju seda, mida Joosef Goebbels arrastas tegelikult 78 aastat tagasi. Puht metoodilises mõttes ma ei väida. Hirm on emotsioon, see on lihtsalt emotsionaalne töötlemine. Ja hirm on väga tugev, väga tugev. Peamiselt läbi hirmu eluviidu propaganda, sest see oli tõesti. Hirm on tugev instinkt inimene, aju on põhimõtteliselt negatiivselt asjade nagu töötlemiseks mõeldud. Ja kui sa annad tale seda negatiivset materjali, mida ta tavalises linna elus nii palju ei saa, nagu metsas või savannis või stepis, et siis tal loomulikult see aju hakkab tööle. Nüüd lõpuks tuli nüüd see asi, milleks aju nagu tehtud on, nüüd saab mõelda nende uudset asjade üle. Nii on. Ja üks asi, mis veel tuli vähe ühele meie vaatajale ja meie toetajale, kes oma mõttega panustas, see oli tõeliselt väärt mõte ja see väärib tähelepanu, oli see, et ühtepidi me näeme, et see Pärtel Peeter Pere, kes siis pool juhuslikult või täiesti mitte juhuslikult on ka reformi erakondale ja tema tegevus võitleb ikkagi väga otseselt ju autode vastu. Liikumisvahendite vastu ja täpselt seda sama teeb... Liiklusvahendite kasutamise vastu. Ja kasutamise vastu ja seda sama täpselt võitlus peab teisel viisil, mida peab siis Mart Võrklaev oma automaksu ideega. Ja tervikuna sellel reformierakonna võitlusel Eesti autopargi vastu ja autostumise, nagu nad nimetavad, autostumise vastu on olemas julgeoleku mõõde ja see on jäänud täielikult arutamata, et julgeoleku mõõde... Me näeme seda praegu selles, mis toimub Ukrainas. Ukrainas on olnud paar sellist pisi, just kui näilise pisi asja, mis on tegelikult kujunenud võtmeks, et Ukraina saab ennast kaitsta tehnoloogiliselt tunduvalt võimekama ja paremini varustatud oma suure vastase vastu. Üheks on droonid, paindlikus, ja teiseks on siviilautovark. Ja millised siviilautod siis täpsemalt? Vanemad, neliveolised, suured, kõik võimalikud pikapid, jeepid, kõik need asjad täpselt, mille vastu on praegu lahingusse läinud. Mida praegune nagu maksusüsteem hakkab siis halastamatult nülgima. Just, see on see, mida me neid asju just peaksime hakkama nüüd ohverdama sellele rohelisele, ma ei tea, kas moolokile või kuidas seda nimetada, et just nemad peaksid saama altarile viidud. Ja tegelikult see sõjaaja transporti reserv on see, mida me peaksime hakkama nüüd reformierakonna ja võrklaeva ja teiste soovi kohaselt siis likvideerima. See on täpselt see, mis juhul, kui tüüb, peaks meil minema halvasti ja hakkama mingi analoogne konflikt, siis see on üks sellise strateegilise reserve, inimeste käes olevad eramasinad, maastiku suutlikusega vanemad, diisel, eramasinad, eriti diiselmootoriga, neliveolised, paljud need autod, mis ongi hetkel registrist maas ja mis paljudel hobiautodena, eriti jahimeestel, kes on kõik ka ühtlesi relvaomanikud vaatkus kokku saatamas. Ehk siis seda sama strateegilist reservi, mis võib osutuda üheks garandiks, mis üldse aitab meil vajanuse vastu võidu, peaksime hakkama hävitama. Väga mõistlik vaade toimuvale. Ja et siin selles mõttes tervitused ära Pärnale, kes selle oma nii-öelda arutluse avas ja see on nagu oluline mõte. Et see muidugi paneb mõtlema ka edaspidi ja vaatama selles mõttes kriitiliselt mõneti ka võib-olla jällegi reformierakonna majanduspoliitikat laiemalt, et palju räägitakse seose suurenenud sõjaohuga ja soht on reaalne, näiteks siviilkaitsest ja varjenditest, kus meil on probleem. Pole, sellised Pärnus ei ole. Ei ole, aga täna on ka oluline, sellest kirjutas just vist eile Andrei Hvostov, kes asjast ka midagi teab, et meil on vaja hakata tegelikult rääkima muudest elutähtsate ressursside nagu seisust pikas jooksus ka
ja need ei ole nagu vähem olulised. Fostov kirjutas täpsemalt seda, et sõjasaatus Ukrainas otsustatakse tagalas. Ja see on väga oluline mõte tegelikult. See kätkeb endas seda, et juhul kui peaks algama mingi sõjategevus, siis see tähendab, et selleks, et riik saaks sõdida, nagu me Ukrainas näeme, selleks on vaja teatud strateegilisi, noh, ütleme, kas mitte reserve, aga ütleme strateegilisi... Jah, täpselt. On vaja valdkondi, mis ei kuiva kokku. Sooja on vaja. Sooja on vaja, energiat on vaja, elektrit on vaja, aga süüa on kõige rohkem vaja, siis on elektrit vaja, vaja on võibolla laskemoona, mida me niikuinii praegu ei ole. Ja noh, vaja on veel nipet-näpet, näiteks on vaja kütust nende samade autode jaoks, mis tegelikult hakkavad sõidima. Täna võib kindlalt öelda, et ehkki meie kaitseväe autopark on, noh, ütleme nii, et vastavalt võimalustele tubli, siis tegelikult kui oletada, et peaks sõjaks minema ja koirateks kokku meid ja 60-70 000 inimest, siis põhimõtteliselt oleme me, noh, jalgsi kõik. Et tänapäev sõda enam jalgsi ei veeta ja erakasutuses olev autopark siis on kõigepealt üks selline garanti, teiseks relvad, selles osas kaitseliit teeb täna head tööd ja tõenäoliselt oleks sellises olukorras relvadega varustatus väga hea, vähemalt käsirelvadega varustatus. Mm-hmm. Ja kolmas asi on siis need sama strateegilised reservid. Hajutatud kohalik toidutööstus, mida peaks siis puht noh, strateegilise julgeoleku aspektist lähtudest nagu vanasti olid. Talud, väike, noh, hajutatud väike tootmised, igat laadi väike ettevõtlused, nii nagu need munatööstusi, meil on õnneks tekkinud kohalik seatööstus ja nii edasi, et selle asemel, et neid kottida listeeriabakteriga pigem nagu leida võimalusi, kuidas kohaliku toidutööd tootmist vähemalt strateegilises mahus turgutada. Ja kütuse probleem, see on nüüd eraldi, et see on kindlasti väga suur probleem, seda on ka näha Ukraina näitest, Ukrainas kujunes sõja alguspäevadel kütus üheks põletavamaks probleemiks. Alguses kütus kadus ära autoteid seisma ja väga halb üks osa sellest on riigi asi, kuid riik peaks ka mõtlema seda, kuidas saaks ka selles osas nii-öelda toetada noh, era ettevõtlusel põhinevalt infrastruktuuri. Aga kõik see toob tagasi ikkagi autod juurde, ehk et see võitlus, mida siis nii Pärtel Peeter Pere noh, oma rohenaiivsuses, kui ka Mart Võrklaev, kes ilmselt võib olla minu hinnangul noh, ükskõiksusest või lihtsalt lühinägelikusest või ignorantsist. Kõigest sellest. Ja. Kõigest sellest autode vastu peavad, et selle noh, julgeoleku mõõde võib osutuda ülioluliseks. Ei ole välistatud, et 3 aasta pärast või viie aasta pärast me kõik ahastame, hoiame viie, ma ei tea, 2 käega peast kinni, et kuidas me saime nii lollid olla, et me hävitasime ise ära selle, mis oli üks neist vähestest asjadest, mille Ukraina raskes olukorras oma sügavatel käed küünanukideni taskud tühjades ja taskutesse ajades leidis, mis osutus relvaks ja mida see kasutada. Me oleme seda praegu lihtsalt sõna otseses mõttes ära hävitamas. Võiks muidugi ukrainlaste kogemusest õppida, aga no seda on vist natuke palju tahta. Kui see... mõistlik olla, siis tuleks seda tüüpi autodele riigi poolt peale maksta, Ja. Et neid hoitaks üleval, et neid ei viidaks vana rauda. Ja, et nad oleksid alles. Ja, et nad hoitaks korras, et kui keegi tõestab, et tal selline masin töötab, siis on nii ja nii. Täpselt. Mitte sult ei võeta makstu, vaid sulle makstakse peale, sest see on vajalik asi, see peab olema olemas. Ja mina võin kinnitada omakorda, noh, olles natukene seotud ka praegu võibolla sellise algatusega, mis püüab ukrainlasi aidata Ukraina võitlejaid erinevate autodega, et need samad pikapid, millel on väga tähtis roll praegu, mitte ainult Ukrainas, et paraku see sama Hamas, keda siin meie vasak, ütleme, ma ei tea, kuidas siis neid nimetada, ärme isegi nimeta, kuidas meie vasaklased siin kiidavad, et see sama Hamas või mis tahes terroriorganisatsioonid, kelle on väga napid vahendid ja väga napp relvastus, on just nimelt need samad kastikad on üks kõige tähtsama resurs, mis noh, tema kuluefektiivsuse suhe sõjas on tohutult kõrge, et see sama lihtne asi, mille sa saad osta võibolla, ma ei tea, 5000 või 3000 euri eest, teeb tegelikult sõjast seda pärast ohutu rea ülesandeid. Nii et selles mõttes väga oluline vahend tegelikult on osutunud üllatuslikult. Seega need samad kastikad on igalt poolt Euroopast suhteliselt otsa lõppemas. On riike, kus need veel on, aga üldiselt sõidavad nad praegu kõik Ukrainasse. Eestis on neid veel kõige vähem juba niigi. Et kui minna veel selle viimase reservi kallale piltlikult öeldes, ütleme kolmandik neist on meil kadunud. Noh, jahimeestel ja neil, kellel tõesti vaja on. Neil on veel alles, kellel on tõesti kasutused see masinad, aga need, kellel seisid niisama, need on kõik juba loobunud. Ehk et seda olukorda oleks vaja muuta vastupidises suunas. Mitte selles suunas, et võidelda autostamise vastu ja sundida inimesi Nissan Leafidesse, vaid pigem kaaluda, kuidas meie sõja- ja transportireserv eraomandis oleks tegelikult laiem. Selline üllata mõte koorus välja sellest Pärtel Peeter Pere erakorselt, isenest erakorselt rumalast jutust ja tõenäoliselt sest jutust nagu asja ei saagi, aga ei tähtale selle eest, et
Vahel on nii, et tuleb inimene räägib karjuvat lollust ja sellest võib sündida ka kasu. Ja, juhtub, aga harva. Võtame kokku, kiida lolli, et tuleb räägib teine kord veel rumalat juttu ja tuleb sellest jälle häid mõtteid. No, ehk läheb nii. Kõik on võimalik, meie täname, kohtume nädala aja pärast järgmises saates. Head õhtut! Head õhtut!